Күүтүүлээх, кэтэһиилээх кэммит тиийэн кэллэ. Ол курдук бу үс сыл тухары ньээҥкэлэнэн, бүөбэйдэнэн, харыстаан, харыһыйан, үчүгэйкээн бэйэлээх кинигэни Алексей Михайлович Петров сырдык кэриэһигэр бу кинигэни бэчээттээн таһаардыбыт. Бу үчүгэйкээн бэйэлээх диэн кинигэни үбүлээтэ уонна бэйэтин инициативатынан, бэйэтин баҕа санаатынан бу Нөөрүктээйи нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин аҕа баһылыга Федоров Николай Гаврильевич үбүлээн таһаарда. Онон дьэ ытыс тыаһынан киниэхэ махтанан кэбиһиэххэ. Дьэ уонна сахалыы үгэһинэн, сиэр быһыытынан, өркөн өйдөөх өбүгэлэрбит үтүө үгэстэринэн аал уоппутун отуннубут, аны билигин аал уоппутугар арыылаах алаадьы биэрэммит күндүлүөххэйин, маанылыаххайын. Эһиги үчүгэй баайдык инник олорун, истиҥ уонна бэйэҕитигэр бу оһох сылааһын ылан ылынын. Ото оҕо сааһа, эдэр сааһа, үөрэммит кэмнэрэ, саллааттаабыт кэмэ, Ленин аатын совхозка үлэлээбит кэмэ уонна дьэ бу бэйэтин бу ымпычысиэн үлэлээбит кэмнэрэ бу тустугунан хаачыскаҕа киирдилэр. Сөп. Онтон балаһалардаах, ол курдук кэскил төрдө аҕа диэн. Кырдьык даҕаны бу биһиги аҕалаах буоламмыт, бу биһиги дьиэ кэргэн буолан олоробут. Биһиги бу төрүччүлээхпит, аҕалаах буоламмыт. Онон да манна биһиги туһанныбыт бу Петровтар төрүччүлэрин. Алексей Михайлович төрүччүтүн, манна Валерий Валерьевич Петров үрдээх үчүгэй сыаналаах бу маннык тугу оҥорбут эбит. Михаил Михайлович эһэтин Петров архивыттан төрүччүнү оҥорбут эбит, ону килэрдибит, онуттан итинник киирэрэ наадалаах, тоҕо диэтэххэ ыччаттар Оҕолор итини көрөннөр кимнээх аймахтара буолалларын уонна ханнык аймахтаахтарын, төрдүлээхтэрин, уустаахтарын билэллэр буоллаа дии. Иккис балаһа буолла өйтөн сүппэт өйдөбүллэрбит биир идэлээхтэрим, доҕотторум диэн. Бу кэскил төрдө аҕа диэҥҥэ дьиэ кэргэнэ барыта киирдэ, аймахтара барыта киирдилэр, ахтыылара, кинилэр кинилэр барыта киирдэ. Онтон бу иккис балаһатыгар буоллаҕына Бу олох хаамай олоҕун үтүө кэмнэрин аһарбыт, бу ымпычы сиэн, наһаа сөбүлээн үлэлээбит үлэтэ, тахсыылаахтык үлэлээбит үлэтэ. Ол иһин дьэ бу маны биһиги иккис түһүмэҕинэн килэрдибит. Үһүс түһүмэҕинэн була бииргэ үөрэммиттэрэ, ону кытары чугастык алтыспыт салайааччылар диэн. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ ахтыылары атын атын дьоннортон үксүн наар бииргэ алтыспыт салайааччылар биэрдилэр. Сөп, ол иһин инник салайааччыларынан киирдилэр. Ону кытарыттан чугас дьонноро уонна бу дэриэбинэ иһигэр бэйэтин олорбут төрөөбүт дойдутугар алтыспыт дьон. Сөп, онтон булана хаамай главнайбын эппэккэ турар эбиппин. Биһиги быйыл бу маннык Николай Гаврильевич бэйэтэ толкуйдаан бу нэһилиэк аайы улуус аайы бастыҥ дьоннордоох буоллахпыт дьибат да. Ол дьоннорбутун үйэтитэн маннык сиэрийэ де баар буоллун диэтэ. Нөөрүктээйи нэһилиэгин киэн туттар дьоно диэн. Вот, көрүн, ону ол иһин буола бу бастакы бу сиэриянан таҕыста Алексей Михайлович Петров кинигэтэ. Онон оттон бу аха, онон була бу бастакы боруобалааһын курдук. Чэ, бу биһи маннык бу маннык кинигэни халгыы таһаарабыт диэммит. Бастакы нүөмэрдээх бу Алексей Михайлович Петров кинигэтэ буолла. Онон дьэ эҕэрдэлиэххэйин күндү доҕоттор. Аха, ахсынньы 23 күнүгэр тахсыбыт бирикээһинэн. бирикээһинэн, дьаһалынан бу аны мантан иннэ биһиги үтүө мааны дьоннорбут туһунан маннык кинигэлэри таһаарар буолуохпут. Алексей Михайлович Петров 1905 сыллаахха от ыйын 23 күнүгэр Нөөрүктэйи нэһилиэгэр Павловскай бөһүөлэгэр Ефремова Ангелина Алексеевна Петров Михаил Михайлович дьиэ кэргэнигэр бастакы күүтүүлээх оҕонон күн сирин көрбүтэ. Улахан оҕо буолан дьонноругар күүс-көмө буолбута. Оҕо сааһа төрүт түөлбэтигэр ааспыта. Орто оскуоланы 1969 сыллаахха бүтэрбитэ. Эдэр эрдэҕиттэн дьону түмэр дьоҕурдаах общественнай олоххо актыыбынайдык кыттааччы. Тыла-өһө олохтоох, бэйэтин тулун тула дьону түмэр дьоҕурдаах уолу нэһилиэгин дьоно олус сөбүлүүллэрэ. Оскуоланы бүтэрэн баран «Школа производства вуз» диэн бачыымынан Сотоҕо тутуу биригээдэтин оробуочайынан үлэтин бу олоҕор үлэтин суолун саҕалаабыта. Манна сылдьан сүрдээх үлэһит уол, уол эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. 1979-75 сылларга Советскай армия кэккэтигэр сулууспалаан кэлбитэ. Кэлэн баран Ленин аатынан сопхуоска төһүү үлэһитэ буолан бу Бурдукка оробуочайынан, киин автопааркаҕа хачыгаарынан, тыа хаһаайыстыбатын үүнээйитигэр биригээдэ биригэдьииринэн үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Бу кэмҥэ ыччат инструментальнай ансамблыгар, художественнай самодеятельноска активнайдык кыттыбыта, спорту даҕаны көтүппэтэҕэ. Ленин аатын сопхуоска кини диспетчерынан үлэлээбитэ. Бу үлэлии сылдьар кэмигэр манна кини олоҕун аргыһын, тапталлаах кэргэнин, Ороссолуода кыраһыабай кыыһын Никифорова Раиса Семеновнаны көрсөн 1977 сыллаахха муус устар икки күнүгэр ыал буолан иккиэн ыал буоланнар бур-бур-бур буруо таһаарбыттара. Кинилэр биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, улаатыннаран, үөрэттэрэн, бу оҕолоро дьэ улаатаннар, эһээ, эбээ гынаннар, кинилэр эһээ, эбээ буолар дьолун билбиттэрэ. Улахан дьиэ кэргэн туллары тутаах киһитэ, амарах аҕата. Кини үрдээх булугас-талыгас үтүө майгылаах, кэлигэс-барыгас, элбэх доҕоттордоох этэ. Киһи киэнэ кэрэмэһэ. Үлэлиир кэмигэр элбэх грамоталарынан, махтал суруктарынан наҕараадаламмыта. 1982 сыллаахха Москваҕа ВДНХ-ҕа выставкаҕа барар путевканан эмиэ наҕараадаламмыта. 1986 сыллаахха Ленин аатынан сопхуос хаһаайыстыбаннай чааска директоры солбуйааччынан анаммыта. Бу үлэтигэр ирдэбиллээх, таһаарыылаах үлэһит буолан буоларын өссө төгүл көрдөрбүтэ. 1989 сыллаахха СССР Министерствотын Сэбиэтин махтал суругунан наҕараадаламмыта. 1990 сыллаахха Нөөрүктээйи Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччынан анаммыта. Дьэ бу саамай ыарахан кэмҥэ нэһилиэгин туруктаах буолуутугар дьэ бу кини курдук үтүө дьоннор баар буоланнар бу кэми нэһилиэк дьоно этэҥҥэ атаарбыттара аһарбыттара. 1996 сыллаахха муус устар үс күнүгэр баһаары утары охсуһар этэрээккэ үлэҕэ киирбитэ. Бу эйгэҕэ олоҕун тиһэх күнүгэр диэри бэриниилээхтик салайааччынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Сатабыллаах салайааччы, сүрдээх ирдэбиллээх, үлэһиттэригэр дириҥник убаастанар бу Михалыч Туо дэнэр үтүө-мааны киһибит кинигэтин презентациятыгар дьэ бүгүн кэлэммит биһиги бу тоҕуоруһа муһуннубут. Онон дьэ өссө төгүл барыгытыгар махтанабыт. Так, билигин оттон Павел Данилович Сазонов кэлэн олорор. Бу биһиги нэһилиэкпитигэр главалаабыта, аҕа баһылыктаабыта. Онон ол кэмнэргэ эмиэ үрдээх элбэх үлэ-хамнас боҕо ыытыллыбыта. Уонна кини кэмигэр бу Алексей Михайлович ымпычыга эмиэ үрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онон дьүһүрдээх үчүгэйдик поддержкалаабыт биир эмиэ аһалайааччынан буолар Павел Данилович. Баһаалыста дьэ. Барыгытыгар үтүө күннэн, күннэн буолуохтун. Здравствуйте, Раиса Семеновна, Алексей Михайлович уонна Раиса Семеновна оҕолоро, сиэттэрэ, бараймахтара, Алексей Михайлович бииргэ төрөөбүттэрэ, биир бириэмэҕэ алтыһан үөрэнэн ааспыт кылааһынньыктара, ыаллара, биир бириэмэҕэ бииргэ үлэлээбит коллегалара. Этиэххэ наада бу бүгүн сүрдээх Үчүгэй күн, тоҕо этэргин биһиги бу Алексей Михайловичпыт аатын үйэтитэр бастакы, сүрүн уонна улахан үлэ оҥоһуллубут сүрэхтэниитигэр бары кэлэн олоробут. Манна баар дьон оттон бары бэйэбит сүрэхпит сылааһын, ким хайдах Алексей Михайловиһы кытта үлэлии да сылдьан, сынньалаҥҥа даҕаны үөрэнэ да сылдьан, олоххо-дьаһахха хайдах алтыспытын бу кинигэҕэ тиһэн, туох баар баҕа санаатын бу Алексей Михайловиһы кытта алтыспыт үтүө кэмнэрин санаан тахсыбыт кинигэ бүгүн сүрэхтэммитинэн мин бастатан туран нэһилиэк баһылыгар Николай Гаврильевичка махтаныам этэ. Ону тэҥэ бу олохтоох Нөөрүктээйи нэһилиэгин модельнай библиотекатыгар салайааччы Нина Ивановна Колесова махтаныам, Колосова махтаныам этэ. Бу кинилэр баар буоланнар бу Алексей Михайлович аатын үйэтитиигэ уонна оттон бастатан туран бу Нөөрүктээйи нэһилиэгин киэн туттар дьоно диэн серия, кинигэ сериятын бастакы кинигэтин күрэхтэниитэ буола турар. Мен да кылгастык бэйэм Алексей Михайловы кытта алтыһыыбын кинини хайдах өйдүүрбүнэн оттон кэпсиэҕим. Ол курдук мин бу Алексей Михайлович Лариса Семеновна улахан уолларын Максимы кытта биир кылааска үөрэммиппит, Павловскай орто оскуолатыгар. 1984 сыллаахтан быһалаах этэ, 84 сыл, 83 84 сыллартан аҕылааммыт 94 сылга ыла оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы. Биллэн турар, оччолорго бириэмэ 90 сылларга боростуой уох кэмнэр этэ. Биһи наһаа кылааһынан күн бүгүҥҥэ дылы доҕордоһорбут, биһиги төрөппүттэрбит онно эмиэ улахан олуктаах буолуохтарын сөп дии саныыбын. Тоҕо этэргин бу биһиги учууталларбыт Раиса Дмитриевна Петрова, бастакы учууталбыт уонна Александра Константиновна Федорова бу кылаас төрөппүттэрин бэйэлэрин тула үрдээҕин үчүгэйдик түмэн уонна оҕолору кылаас оҕолорун бэйэлэрин тула эмиэ үрдээҕин үчүгэйдик түмэн күн бүгүҥҥэ дылы эппитим курдук биһиги бэйэ-бэйэбитин кытта дьиэ кэргэнинэн даҕаны бэйэ-бэйэбитин кытта эмиэ сибээспитин быспакка үчүгэй баайдык үлэлии-хамсыы сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Алексей Михайлович оттон онно тиэ төрөппүт быһыытынан бу Раиса Семеновналыын кылаас мунньаҕар кэлэллэрин көрөр этибит. Онтон улаатан иһэммит бу тоҕуһунус сылларга бастакы видеомагнитофон иһин кэлэр бириэмэтигэр Максимҥа мультик көрө барар этибит. Оччолорго Том и Джерри игин диэбит курдук мультиктар электроника диэн видеомагнитофон баарын өйдүүбүн. Онно цветной телевизор бу Максимнаахха тиийэммит тиийэммит икки квартиралаах дьиэ онно киирэн хоско көрөбүт. Вот онтон кэлин үлэһит буолан баран 1902 9 сыллаахха манна нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бэйэлэрин итэҕэллэрин биэрэн баһылык тугун баһылык оҥорбуттара. Вот 2009 сыллаах оннуттан бииргэ үлэлиэххэйин диэммит Алексей Михайловичтан сүрдээх үчүгэйдик тапсан үлэлээбиппит диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук 2010 сыллаахха манна нэһилиэккэ улахан уу кэлбитин нэһилиэк олохтоохторо үчүгэйдик өйдүүр буолуохтааххыт. Бу уу кэлиитигэр түүннэри-күннэри хас да күн тыйбакка түөрт-биэс күнү быһа бу даамбаларбытын харабыллаан бу Алексей Михайлович этэрээтэ хас эмэ суукканы быһа нэһилиэк олохтоохторо, нэһилиэк тэрилтэтин бары үлэһиттэрэ субуотунньуктаан, онуттан саамай главный хамандыырбыт онно Алексей Михайлович буолла. Ким хаска кэлиэхтээҕин, бу Николай Семеновичтыын баттын сааһылааннар ким хаска кэлиэхтээҕин, ким кэнниттэн ким дьуһуурунай буолуохтааҕын барытын олох тып-тап курдук сааһылаан этэҥҥэ биһиги нэһилиэкпитин онно ууга ыыппатахпыт. Атын нэһилиэктэри этэ барбаппын гынан баран биһиги нэһилиэкпит онно кырдьык дьоно-сэргэтэ күүскэ үлэлээбит. Ол кэмнэргэ 2010 сыллаах улахан уу кэлбитин кэннэ Саха Республикатын правительствота дьаһала тахсар. Бу ууга барбыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэригэр республика улахан тэрилтэлэрин кураторство быһыытынан уонна көмө быһыытынан сыһыарарга диэн. Онтон бастаан биһиэхэ Якутия авиакомпания астыбыта. Ону бу Нөөрүктээйи нэһилиэгэр ону Якутия авиакомпанияны хайдах көмөлөһүннэриэххэ сөбүй диэммин эмиэ толкуйдуур этим. Кырдьаҕастарбын ылан ханна эрэ сынньата ыытарым дуу диэн. Толкуйдаан баран, оттон Владимир Ильич Птицын оччолорго оройуон баһылыга эрийэн, Якутия авиакомпания эйиэхэ улахан тугу да кыайан көмөлөһүө суоҕа. Мин Штырову кытта кэпсэтэн, мин Вячеслав Анатольевичтыын кэпсэтэн, эйиэхэ гаас тэрилтэтин сыһыарабыт дуо диэтэ. Саха транснефтегааһы, онуттан эгэ эрэ диэн буолла. Мин социальнай объектарын гаастаммакка турар объектар бааллар буолбат да, ону давай ону кэпсэтиэххэйин диэн буолла. Инньэ гынан Вячеслав Анатольевич таһаарбыт уурааҕар Владимир Ильич кэпсэтэн, уурааҕын уларытан, уларытыылары киллэрэн, оччолорго республика президенэ Штыров эмиэ хаҥаттан илии баттаан дьаһал тахсыбыта. Бу Нөөрүктээйи нэһилиэгэр Павловскайга Саха транснефтегаз тэрилтэтин сыһыарыы туһунан. Ол тэрилтэ ыһыстыбытын кэнниттэн, биллэн турар, оччолорго дылы бу биһиги баһааркабыт чоҕунан оттуллар этэ. Маһынан, чоҕунан барыта копоть быыһыгар хап-хараҥа дьиэҕэ уот-күөс ханан эрэ эһиилэ кыламныыр дьиэтигэр бары хап-хара дьон сылдьар курдук өйдүүбүт этэ. Хабыс хараҥа этэ. Ону күнү быһа олороллор буолла ити дьиэҕэ. Ону Алексей Михайловичка ууга барбыта дуо диэн ыйыталлар. Сахатранстар кэлэн миһиттэн. Мин барбыта диибин. Дьиҥинэн барбатах буолла дии. Кыратык биһи лукавый гынныбыт, бу ымпычыбыт да ууга барбатаҕа дьиҥинэн. Ону хайдах ууга барбытын көрдөрөбүт диэммит, оттон бэйэбит эмиэ кыра албастаахпыт Алексей Михайловичтыын кыратык истиэнэҕэ уу ыһан хайаан бу ууга барбыта бу маннык бу улаханнык улахан хорумньуну көрүстүбүт игин диэммит кэпсээммит. Ол тэрилтэ буор босхо гааһы уһуох тэрилтэҕэ 80 миэтэрэни гаас тардан оһоҕун босхо туруоран, газ плитатын туруоран, Анастасия Николаевна Федорова манна хоммот этэ. Билигин биһиги газпыт хотуна, Воруйан киинэ, онон бу Лена детсадка уонна биһиги МПЧ эттэ объекпытыгар икки объекка үчүгэй баҕайытык газ төлөнө кэлэннэр түккүн бүгүн чөй баайдык үлэлии хамсыы сылдьаллар диэммин мин көрөбүн. Онтон да бу Онтон тугу гынабыт диэн буолла Алексей Михайлович. Иччи аҕаламмыт тугу, тугу эрэ гыныахтаахпыт, дьиэбитигэр өссө тугу гынабытый диэн. Дэ крышаны уларытыаххайын диэн буолла. Профили сатылаһабыт, дии манна Интехстрой диэн тэрилтэни аҕалбыппыт эмиэ. Бу Интехстрой диэн тэрилтэ сэндвич уонна профлиз оҥорор тэрилтэ үчүгэй баайдык үлэлиин сылдьан оттон куоракка төптөрү көһөн киирбитэ ол дьоннорбутун хайытаммыт бу детсадпытыгар мичээргэ крыша оҥотторбуппут уонна МПЧ-бытыгар эмиэ крыша оҥотторбут. Онтон хайда муостатын бит оннуохха баар этэ диэн буолла. Муостабыт олох эмэҕирбит. Аны Алексей Михайлович олох таххыбат. Киирэ турар. Аны муостабытын оҥоруохха диэн. Аны муостаны оҥорууга бетон хантан ылабытый, туох ламинат хантан ылабытый. Мин буолла ламинакка өссө төбөм тиийбэт. Тугунан линолеумунан бүрүйдэххэ сөп буолар ини диибин. Ох, тоҕор ламинат Биһи олох квартира курдук олоруохпутун наада диэн. Сөп, чачча. Ону эмиэ онтон мантан хаччы буллубут. Оччолорго иһин то нэһилиэк бюджета иһин куһаҕана суох этэ, онно эмиэ көмөлөһөммүт. Күн бүгүнтэн сылдьыбыт дьон билэр буолуохтааххыт ламинаттаах, телевизордаах, интернеттаах, тэриэккэлээх, газтаах, уоттаах, оттон үчүгэй дьиэ диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон кэнники бу Николай Гаврильевич баһылык буолан баран ити гараж тутуута эмиэ бу мантан Төҥүлүттэн көһөрөн аҕалбыт объекпыт ПМК, МПМК Егоров Петр Петровиһы кытта кэпсэтэммит сир налогун арендатын суотугар ол объегы ылбыппыт. Онон бастаан хонтуора оҥостуохпут диэн баран ол объект билигин МПЧ-га тиийэн гараж буолан турар. Онон Николай Гаврилович иннин кэннин үчүгэй баайтык баһаран, үчүгэй баайтык кэпсиэйдээн ити объект билигин дьоҥҥо сэргэҕэ уонна бу тэрилтэҕэ туһалыы турар диэн этиэхпин баҕарабын. Онуттан быһа баран эттэххэ, тут кыах баарынан биһиги техниканы эмиэ бу тэрилтэҕэ сыһыара атааппыт. Ол курдук газ биэһин үс этэ да, Николай Иванович. Газ биэһин үс эмиэ программанан ылбыт хаҥа бадаабытын сыһыарбыппыт. Хаҥа моторка өрүс кытыытыгар олорор дьон буоларбыт быһыытынан лодканы кытта моторка ылыахпытын наада диэн эмиэ Ямаха моторка ылбыппыт, Амматтан лодка тыласпыппыт, онтойбутун тиэйэн аҕалбыппыт, онтон нэһилиэк олохтоохторо ууга барбатахтарына лууктуу баралларыгар сүрдээх үчүгэй били туох биир транспорт буолбута. Онтон бу баһааркалар бэйэлэрэ. Дьон бөҕөтүн арыыларга дьэн лууктаталлар этэ, оччолорго билигин хайдаҕын билбэппин. Оттон нэһилиэккэ биир хаамай эмиэ улахан тутаах тэрилтэ буоларыгар төһүү күүс буолбута диэн диэхпин баҕарабын. Аны сыл аайы 2009-тан ыраас муус диэн күрэхтэһии ыытабыт. Бу сылга буоллаҕына 60 биэнчи ыалга кырдьаҕастарбытын нэһилиэккэ ылыллыбыт мууһу босхо түҥэтэбит. Онно буолла бу тэрилтэбитин олох хайаан даҕаны бастаан кытталлара это, конечно, олох баһаалыста кыттын да кыттын диэн тэрилтэни баттын кыттыннарар этибит. Онтон иккис үһүс сырыыга олох бары күргүөмүнэн нэһилиэк тэрилтэлэри бары, дьоно бары. Аны ааһыммыт оройуон күрэхтэһиитэ оҥорбуппут, аллараа бэстээхтэр, хаптаҕайдар, Ороссолуодалар, майалар кэлэннэр эмиэ үчүгэй баайдык кыттал, төхтүрдэр кэлэннэр кытталлар этэ. Онно бастакы миэстэ куруутун бу Алексей Михайлович салайар тэрилтэ этэ. Буолар этэ. Онуттан Алексей Михайлович кыайар иннинэ ыйытабын, Алексей Михайлович тэрилтэҕэр туох тиийбэтий? Тугу ылыахха сөбүй? Бириискэ диибин. Аны ол кыайабыт да биһиги диир. Кыайыахтааххыт. Те микроволновка диэн буолла биир сырыыга. Иккис сырыыга буоллаҕына генератор диэн буолла. Чэнник кыра-кыратык эмиэ тэрилтэҕэ туһалаах туохтары бу туохха туруораммыт, бириискэ туруораммыт тэрилтэ куруутун бастаан ыраас муус туох диэххэ эбий абсолютно чемпионнара буолла. Вот. Этэн туран аны тэрээһиннэрбит Культура эстэпиэтэтэ буоллун, араас манна нэһилиэккэ ыытыллар художественнай самодеятельность эрэ буолбакка күрэхтэһиилэр буоллуннар. Барытыгар Алексей Михайлович тэрилтэтэ ким үҥкүүлээн, ким ыллаан, ким күрэхтэһэн, ким сценкаҕа оонньоон сүрдээх активнай ким күрэхтэһэн сүрдээх активнай позициялаах тэрилтэ буола үүммүтэ диэммин мин Бүгүн бу коллегалара баалларыгар уонна тэрилтэ эдэр салайааччыта Егор баарыгар этиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, бу биһиги бииргэ үлэлии сылдьан кырдьыбыт дьон эмискэ бу Алексей Михайлович эмискэ уһук буолуута биһиэхэ улахан охсуу этэ. Бу ону даҕаны эбиитин бу Дьокуускай куоракка быраастары кытта эмиэ кэпсэтиигэ мин бэйэм кэпсэппитим. Бу операция кэнниттэн реанимация игин өттүгэр хайдах буолуон сөбүй диэн. Операция киириитигэр ону операция тэҥҥэ ааста диэн биллэрбиттэрэ. Вот онтон истибиппит операция кэнниттэн бэйэтигэр кыайан кэлбэккэ буолуохтан туораан биһигини барыбытын соһутан, хомотон Манна диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон бу кинигэ тахсыыта өссө төгүл хатылаан эттэхпинэ, оттон бу бииргэ үлэлээбит, бииргэ алтыспыт, бииргэ үөрэммит эрэ дьонугар буолбакка, бу кини сиэттэригэр, оҕолоругар, ыччаттарга, эһиги куруутун бу дьиэҕит киэргэлэ буолуохтаах бу кинигэ. Бу кинигэ эһиги эһээҕит, эһиги таайгыт, Эһиги убайгыт туһунан бу кинигэни остуолга уура сылдьан көрөн, кинини наар бириэмэттэн бириэмэтигэр санаан баарын курдук ахтаһаны сылдьыахпытын наада. Кинини ахтыбат санаабат буоллахтарына бу киһи кырдьык этэргэ дылы орто дойдуттан химэлийбит диэн саныахха, онтон киһини ахтар, ханыыр, бу сиэттэр, оҕолор биһиги бииргэ алтыспыт дьоно, кылааһынньыктара, дьиэ кэргэнэ бары ханыы ахта сылдьар буоллахпытына бу киһи Үйэлээх, үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кини аата дуорайа туруоҕа. То Алексей Михайлович сүрдээх үлэһит киһи, мин соседтыы олоробун, туохха, баһааркаҕа. Аны сайын буоллаҕына таһырдьа сарсыарда сэттэ чааска күлэриттэн биһи уһуктар этибит. Коллективынан тахсаннар табахтыыллар туохха, кирилиэскэ. Алексей Михайлович күлэн саһыгырыыра бу баар, онон бары күргүөмүнэн күллэхтэринэ чуо хайдары Алексей Михайлович күлүүтүн биһиги истэммит уһуктар буолар этибит, сарсыарда иһиттэҕэ. Үлэтигэр эрдэ эрдэ кэлэр уонна мин үлэбэр барыам иннинэ кэлэр үлэтигэр, онтон Оччолорго мин оройуон баһылыгын бастакы холбооччунан үлэлии сылдьабын. Онтон үлэбиттэн кэлэн киэһэ аҕыска тоҕуска үлэбиттэн кэлэрбэр кэлбитим кэннэ ол кэнниттэн дьиэтигэр барар киэһэ уоҥҥа диэн. Үрдэ үлэтигэр бэриниилээх уонна бу бу үлэтин эмиэ дьиэтин курдук үрдэ үчүгдүк тутан көрөн коллективын бэйэтин оҕолорун курдук бэйэтин дьиэ кэргэнин курдук, бэйэтин олох тутаах хамаандатын бырааттарын курдук үчүгэй баайдык үлэлэтэн кэлбит биһиги биир баар суох ытыктыыр уонна Үрдэ сүрдэ ханыыр киһибит буолар. Онон бүгүҥҥү күн, конечно, биир өттүнэн курус биһиги бу Алексей Михайловиһы ханыыбыт. Киһинэн буоллаҕына биһиги үөрэбит бу кинигэ баар буолан кини аата үйэтийэр. Оннуттан өссө төгүл бүгүҥҥү үөрүүлээх уонна курус күнүнэн диэххэ бу нэһилиэк баһылыгар Николай Гавриловичка уонна өссө төгүл бу модельнай библиотека коллективыгар кинигэ хомуйан оҥорууга дьиэ кэргэнигэр Раиса Семеновнаҕа эһиэхэ барыгытыгар махталбын биллэрэбин. Баһылай. Билигин бу тылы биэрэрбин көҥүллээн, Нөөрүктээйи нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин аҕа баһылыгар Николай Гаврильевич Федоровка дьэ баһаалыста. Күндү табаарыстар, бүгүн манна мустубут бары Алексей Михайловиһы ахтан санаан кэлбит чугас дьонноро барыгытын кинигэ таххыбытын киитии сэннигэ эҕэрдэлиибин уонна махтанабын. Бу нэһилиэкпит Нина Ивановна эппитин курдук ити кинигэбит Нөөрүктээн нэһилиэгин киэн туттар дьоно дьэ серия бу оннуттан бастакы бу таһаары тугу бу диэххэ бастакы кинигэ бу биһиги бары бастыыр ытыктыыр Алексей Михайлович Петеранылар. Алексей Михайлович билбэт киһи суох буолла дии манна. Үлэ бөҕө үлэлээн бу үлэтигэр олоҕун анаан диэн сүрдээх улахан патриот аҕам курдук ханыыр оло истиҥ киһи коллегабыт бары убаастыыр коллегабыт буолар. Алексей Михайловичтан мин бэйэм олох эмиэ оҕордохпуттан, бэйэбин өйдөхпүттэн билэбит. Тоҕо диэтэр бу Алексей Михайлович уолун Мишаны оскуола бииргэ үөрэммиппит. Оннуттан куруук оҕо сылдьан дьиэлэригэр кэлэн оонньоон ыал буоларбар Кэлэн өссө убайбам иннинэ ванналанан барбыт. Баран турардаахпын. Онтон бу Алексей Михайловичтыын үрдээҕин куруук миэхэ үһүбэ-ама буола сылдьар этэ. Оҕордохпуттан кэлин студенныы сылдьан иһин биир ханна тиийдин даҕаныттан кэпсэтэн куруук мин олохпор баар курдук. Онон бу манна үлэлии нэһилиэккэ үлэлии кэлэн баран эмиэ Алексей Михайлович сүрдээҕин өйөөн кини сүбэ-ама буолан сүрдээх үчүгэй сүбэлэри-амалары биэрэн оттон Алексей Михайлович куруук үлэбэр күүс-көмө дурда-хахха буолбут киһи буолар. Алексей Михайлович оттон бу салайар МПШ коллектива 2008 сыллаахтан бу бастаан үлэтин тохтотон баран 2008 сыллаахтан хомуллан үлэтин иккис тыыннаммыттара диэххэ наада. Уонна бу иккис тыыннаналларыгар бу Алексей Михайлович баар буолан бу биһиги нэһилиэк күн бүгүн маннык баһаарынай чаастаах олоробут диэн бары билэбит даҕаны уоннаттан билинэбит. Тоҕо диэтэр бу МПЧ-быт материально-техническэй базата Павел Владимирович ахтан аһарда. Кэҥииригэр, хайдарыгар оттон Алексей Михайлович күнүстэри-түүннэри үлэлиирэ-хамныыра. Коллектив үрдээх, иллээх, эйэлээх Алексей Михайлович хас биирдии үлэһитин бэйэтин оҕотун курдук көрөн-истэн, кыһалҕаларын быһааран олох ити араас сырдыктан эрдэттэн хараҕын хайа тардаат үлэтигэр кэлэн киэһэ олох хойукка дылы барыта үчүгэй буоллаҕына биирдэ дьэ этэҥҥэ умайыман диэн баран дьиэтигэр таххар этэ. Онно миэттэн биһиги бу Алексей Михайловичка күүс-көмө буолан кини миэттэн икки өттүттэн өйөнсөн үлэлээн-хамнаан кэлбиппит. Ити хаҥа гараж диэтин тутан, туттаран барыта субботнигынан оҥоһуллубута тиийэн материалларын ылыытыгар көмөлөһөн оннуттан үлэ-хамнас бөҕө ыыппыттара. Уоннаттан ити техника кэлэригэр эмиэ хаҥа техника кэлэн Алексей Михайлович бу куораттааҕы республикаҕа баар халалта эмиэ үрдээҕин диэн хайыыр этэ, убаастыыр этэ, билинэр этэ, ытык кырдьаҕаспыт. Онон Алексей Михайлович бу механик быһыытынан бу ити оҕуруттан кэлбит массыыналары кини таххан тимир суол станциятыгар түрүйэн халаабыта манна бэтэрээҥҥэ уоннаттан. Алексей Михайлович Вастаннар бэйэн манна биир массыынаны ити элбэх массыынаттан талаҥҥын ыл диэннэр ити элбэх массыынаттан бу биһиги баһаарынай чааспытыгар кэлбит массыынаны бэйэтэ массыынанынан ыылла сылдьан көрөн талан ылбыта. Ол массыынабыт ото күн бүгүн бу нэһилиэк куттал баһаартан куттал суох буолуутугар оттон үлэлии-хамныы сулууспалыы турар. Онтон Алексей Михайлович эппитин курдук ити нэһилиэк общественнай олоҕор барытыгар сүрдээх активнайдык кыттан инники күөҥҥэ сылдьан ити Павел Данилович этэн аһарта. Ыраас муус күрэххэ куруутун өр сылларга бастаан, билигин даҕаны оттон кини аатын үрдүктүк ааттааммытыттан эмиэ сыл аайы кыттабыт, ыытабыт тэрээһиммитин. Патриот диэххэ наада Алексей Михайлович улуус, республика, нэһилиэк патриота олох элбэх дьоҥҥо үтүө холобур буолар киһи. Оҕолор, сиэттэр, бу аймахтар бары киэн туттуохтааххыт бу кинигэ бастатан туран оттон аймахтарга, оҕолорго, сиэттэргэ бу нэһилиэк олохтоохторугар бэлэх буолар. Биһи нэһилиэкпитигэр маннык туруу үлэһит чаҕылхай холобур буолар дьоннор олорон ааспыттара диэн биһиги ахтаһаны өйдүү сылдьыахтаахпыт. Алексей Михайловичтан хаһан да умнуохпут суоҕа. Уоннаттан Алексей Михайловичтан бу хала кэмнэригэр бу биһиги баһаарынай чааспыт республикаҕа, улууска куруук миэстэлэһэр этэ. Үс иһиттэн түспэт этилэр. Аны буоллаҕына бу баһаарынай чаастар бэйэлэрэ эмиэ күрэхтэһиилээхтэр. Онно эмиэ оттон дьарыктааһыны, бэлэмнэниини барытын Алексей Михайлович иилээн-саҕалаан ыытар этэ. Онон оттон бу үлэтигэр үрдээх улахан авторитеттаах бары бииргэ үлэлиир коллегалар оттон сенсей диэн дьээбэлээн ааттыыллар этэ. Онон оттон элбэх киһиэхэ холобур буолар диэммин этэбин. Сөп, оннуттан бу кинигэ хомуллан таххарыгар ахтыыны хомуйсубут, бэлэмнээбит кинигэни бу оҥорбут Нина Ивановнаҕа бу Павловскайдааҕы модельнай библиотека үлэһиттэригэр Марина, Марина Никитьевнаҕа, Дария Афанасьевнаҕа уонна оттон бу бииргэ үлэлээбит коллегатыгар Валентина Прокопьевна эмиэ ахтыылары хомуйсан, хартыскаларын биһиэхэ күүс-көмө буолбутугар улаханнык махтанабын. Уонна оттон бэйэбит бу бүгүн кинигэ сүрэхтэниитинэн бэйэбит Сибэкки дьөрбөтүн Алексей Михайлович үрэҕин аҥарыгар кэргэнигэр Раиса Семеновнаҕа, кыыһыгар Маринаҕа, Марина Алексеевнаҕа уонна оттон бу кинигэ таххарыгар үлэлээбит хамнаабыт дьоҥҥо-сэргэҕэ туттарарбытын көҥүллэр. Нина Ивановна. Алексей Михайлович бу кэнники кэмнэргэ бу сүрдээх самообразованиенан дьарыктанар этэ. Кини кинигэни кыбына сылдьар этэ дииллэр. Оннук ааҕарын сөбүлүүр этэ. Онон оттон кини хоһоону эмиэ наһаа сөбүлүүрэ эбитэ буолуо диэммит, бүгүн биһиги үчүгэй баҕайыты араспаанньалаах, үчүгэй баҕайы ааттаах эдэр оҕону ыҥыраммыт хоһоон аахтаран эрэбит. Атастыров Арыйаан толоруутугар истин Былатыан Ойуунускай хоһоонун. Харака муорака дьалкыыра, харылыы баргиар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум. Сандаҕа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа убайан тырымныыр. Харака муорака саалыгар, харылыы баргиэр баалыгар уһуллан уоҕуран үүммүтэ, убайар урсуҥҥа күлбүтэ. Күөх урсун күлүмэ дьиримниир, баараҕай байҕалым бырастыы. Көрүлүүр көрүлүм бырастыы, хомойо куруйа саныахпын, хонуктан хонукка ытыахпын, бу күнү ким төрүөн көрбөтөй, бу сиргэ ким төрүөн өлбөтөй, мин өлүм дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим кэннибэр хааларым, Кэхтибэт кэрэкэ тылларым, Харага муорака дьалкыыра, Харалыы баргиэр балкыыра, Ытыллар долгунум бырастыы, Ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Күн сирин күлүмнүүр түөһүгэр, Күөх сирэм күөгэйэр күөнүгэр, Хомуунна олоҕун тутарга, Хоммуньуус хорсуна буоларга, Имэҥнээх сатанан дьиэһийэр, илбистээх тылынан ньиргийэр, мин тохтор тойугум чугдаары, мин тылым дьэ ордук сатары. Күндү доҕоттор, эһиги атастыырап арыйаан толоруутун иһиттигит. Александра Зыкова толоруутугар норуот ырыата. Баһаалыста. Илиҥи халлаан имин суунан ити салгын түүтэ күөх от хамсаан көнө суунан ити салгын түүтэ үчүгэйин аласпары үчүгэйин аласпары Дьэ махтанабыт. Бу биһиги кулууппутугар культ просвет студеннара кэлэннэр практикаларын бара сылдьаллар. Ону эһиэхэ чи ыллаан, хоһоон ааҕан иһитиннэрдилэр. Махтанабыт оҕолорбутугар. Дьэ билигин булама бу быраатыгар Алексей Михайлович бииргэ төрөөбүт быраатыгар Валерий Михайловичка тылла биэриэххэйин баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү дьоммут бу биһи убайбытын, таайбытын, абаҕабытын иэстээн оттон кэлэн Миэхэ анаабытын көтөхтүгүт, аймахтар. Тыл хатаан эппэт киһибин. Ону барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Улахан махтал бу кинигэни таһаарбыт Николай Гаврильевич Нина Ивановна улаханнык махтанан тураммыт үөрүүбүт-көтүүбүт элбэх. Уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Мин буллаҕына бу Бөтүрүөптэргэ бииргэ төрөөбүттэр бэһиэ этибит. Онтон иккис оҕобун Өлүөскэ Өлүөскэ диэн ааттыыр этибит биһи. Олох хамандыыр курдук этэ урут оҕо эрдэхпититтэн. Дьаһайан истэ да сыссаай диэбит. Уонна дьэ ол табаарыстара дьэ барыгытыгар сүдү улахан махтал, тыл сатаан эппэт киһибин уонна бу Валерий Валерьевичка. Үтүө күнүнэн күндү аймахтарбыт, биһиги абаҕабыт, убайбыт, таайбыт, бииргэ үлэлээбит коллегалара, бииргэ үөрэммит одноклассниктарын, барыгытын атын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн кинигэ презентациятынан ититик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Мин олуһун диэн долгуйдубут. Махтана этибит биһиги нэһилиэкпит баһылыгар Николай Гаврильевичка бу Наарыктааҕы бастыҥ дьонноро диэн ааттаах серия наһаа долгутуулаах тоҕо диэтэргин бу биһи нэһилиэкпит бастыҥ дьоннорун бэлиэтиир кинигэ арыллыбыта такарла биһи инники кэнчээри ыччаттарбытыгар наһаа улахан суолталаах диэн өйдүүбүт. Ол онно бастакы кинигэнэн биһиги Абаҕабыт, убайбыт манна киирбитэ наһаа долгутуулаах диэн. Онно инньэ диэн туран биһиги бу кинигэ тахсыытыгар күүс-көмө буолбут күндү дьоммутугар махтанан туран махтал суруктарбытын уонна эҕэрдэ суруктары туттарбытын көҥүллэ. Оттон бу кинигэ таххарыгар биһиги то бэйэбит да бытааран биэрдибит, кыайан суруксуттаабат да буоламмыт, ахтыыларбыт бытаах оҕустук хомулуннулар диэн хайыыбыт инньэ гынан өр баҕайы кэтэһиннэрдибит. Дьиҥэ былааҥҥа киирбитэ ыраатта, үс сыл буолла диэн буолла дии. Манан Нина Ивановнаҕа наһаа күүскэ махтанан туран биһиги аймах аатыттан бу махтал сурукпутун туттарарбытын көҥүллээ. Махтал суругу туттарабыт нэһилиэкпит баһылыгар Николай Гаврильевичка. Махтал суругу туттарабыт биһиги Дарья Афанасьевнаҕа. Дарья Афанасьевна Татьяна Павловнаҕа. Мария Никентьевна туттарыытыбыт. Уонна маннык бастакы кинигэ таххыбытынан кыракый маннык статуэтка курдук оҥоттордубут. Маннык статуэтканы биһиги тон үлэлиир кабинеккытыгар бэлиэ гына уура сылдьын диэммит биһиги Алексей Михайлович Николай Гаврильевичка туттарыытыбыт. Кулуппут библиотекатыгар Үлэлээбит баһаарынай чааһыгар биэрэбит. Уонна нэһилиэкпит музейыгар Барыгыта өссө төгүл махтал. Махтанабыт, аһаа бу наһаа үчүгэй истиҥ махталгыт иһин махтанабыт өссө төгүл. Дьэ, арай избин билэ билигин маннык ырыахпын баҕарабын. Алексей Михайлович. кэргэнин Раиса Семеновнаны уонна кини оҕолорун. Маны билбэт дьоннор баар буолуоххутун сөп. Алексей Михайлович ыччаттара, оҕолоро, дьэ бу манна кэлэн, баһаалыста, кэлин бары манна наһаа үчүгэйдик турунан кэбиһин. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах тугу үлэлииргитин кыратык билиһиннэрин, хас биирдиигит. Үтүө күнүнэн ыалдьыттар, бииргэ үлэлээбит, бииргэ үлэлээбит табаарыстара, үөлээннээхтэрэ, кылааһынньыктара бу биир уопсайын кинигэ тахсыбытынан наһаа долгуйан, үөрэн туран барыгытыгар махтал махтал тылбытын этэбит. Кинигэни таһааттарбыт, оҥотторбут дьоннорбутугар уонна бу мин оҕолорум Бу кыра улахан уолум Максим, баамай кырам Алексей Алексей Алексеевич. Бу сиэним Маринка, Маринка буолар. Уонна бу кийиитим оҕолоруна Эля, Дима уонна Юра. Съемка таайдаа дьэрин. Уонна бу барыгытыгар хаамай үчүгэй баараб. Онтон үтүө күнтэн кэлбит ыалдьыттар, доҕоттор, табаарыстар, бииргэ үлэлээт коллегалара, биһи аҕабыт Алексей Михайлович туһунан бу маннык өйдөбүнньүк кинигэ тахсыбытыттан биһиги наһаа үөрэ-долгуйа кэтэһэн тураммыт тахсыбытын наһаа үөрдүбүт. Декабрьга фальшстарты сидьиппит диэн кыракый. Онно бу сирбэ чыһылаах көспүтүгэр үөрбүппүт диэххэ сөп. Аны ханаатар ити Валерий Валерьевич эппитин курдук хоруксут буолбатахпыт олох хааммытыр оннук суох. Оттон баар тыл этэргэгин баар кыратык туган эмэ этиэхпитин сөп буолуо. Ол гынан баран ти хуруйарга олох дьэ мөкү дьон. Аҕалт буолаана дьэ хуруйарыгар тыл этэригэр дьаха бэлэмнэнэр этэ. Мин олох дьаха дүүбүн бу маннык кумааҕыга хуруйан буочара наһаа үчүгэй кинилэ. Үчүгэй буочаранан хуруйар, бартын наны кэлбээх страницанан уонна бартын тутун үөрэтэр этэ. Вот. Биһиги Аҕабытынан, эһээбитинэн дэлби олох киэн туттабыт. Оттон биһигини киэҥ олоххо кэттэҕэ дии, ол иһин олох онтон хайыыбыт. Оттон биһиги туйах хатарааччыбыт бу Алексей Алексеевич турар, эмиэ баһаарка үлэлиир. Оннук Туох диэн этиэхпин даже хайыыр долгуйа аллым олох дэлби. Аны хоһоон үөрэттэрбиттэрэ. Аны аха ум Төрүт түөлбэтэ диэн Элиэнэ эбэттэн ситимнээх, эмпэрэ сырынньа биэрэктээх, эргиччи үөт хатыҥ мастардаах, эмпэлээх сүүрүктээх үрэхтээх, айылҕа биир кэрэ миэстэтин, бу төрүт бэртээхэй түөлбэтин хомоҕой тыллары холбооттоон, хоһуйан көрөргө холоннум. Төрүтүм үрэҕин уутугар төгүрүк дьэс алтан ый тахсан, күһүҥҥү уу нуурал киэһэҕэ күлүгүн көрүнэ устарын, илиҥҥи мыраантан күн тахсан, ирбинньэх күннэрин дьэргэтэн, төрүтүм дьиэлэрин түннүгүн көмүстүү күлүмнүү тыгарын. Төрөппүт кырдьаҕас түөлбэтэ мэлдьитин бар дьоҥҥун үөрдэ тур, айылҕа маанылаах муннуга үйэлэр тухары туругур. Диэн маннык диэн махтанан тураммыт биһиги дьиэ кэргэн ааттан барыгытыгар наһаа улахан махтал маннык кэлбиккитигэр билигин таһырдьа мэнээх киһи таһырдьа таххыбат погодата турар тымныы Ону ол диэбиккэ аны кэлбиккитигэр наһаа элбэх киһи үөрэ долгуйа испин көрдүбүт. Оттон ити курдук. Дьэ баргытыгар махтал. Бу кинигэ таххыбытыттан олох наһаа үөрдүбүт. тутан-хабан көрдүбүт, наһаа үчүгэй кинигэ. Олох кумааҕыта, бэчээтэ гин олох туох баҕайы, үчүгэй баҕайы. Баһы буоларын. Махтанабын, эн наһаа майгынныыр эбиккин аҕаҕа. Хаҥаран игэнэн киирэн бардаххына, маладьыас. Уонна аһаа, чэ эрэ билигин былаанаттан киһи долгуйан бу маннык тэрээһиҥҥэ биллэн турар киһи долгуйар буоллаа дибит, ол иһин этиэхтээҕин да сороҕун эппэккэ хаалар. Аһаа, дьоно толкуйдаан бараҥҥыт өссө салгыы мантан киһи этэр буоллаххын да өссө этээрим. Барыман эрэ билигин Николай Гаврильевичка мин өссө өссө тыл биэриэхпин баҕарабын, онон дьэ кини бэйэтэ манна дьэ бүгүҥҥү бу туохха туохха мустубуппутугар диэн эттэ. Кинигэбит ити эппиттэрин курдук биэһин экземплярдаах таҕыста. Онон биһиги бу 30 устука кинигэни бу Алексей Михайлович аймахтарыгар, били оҕолорго, сиэттэргэ, бары аймахтарга бэйэҕит көрөн үллэрэргит курдук гына бу 30 устуканы туттарабыт. Уонна музейга, оскуолаҕа итинник бу хаалбыты бэйэбит эмиэ үллэриэхпит, нэһилиэкпит тэрилтэлэрин салайааччыларыгар итинник. Өссө төгүл махтал, бары доруобай буолун, ыалдьыман, чэгиэн сылдьыаххай. Уонна Алексей Михайлович бу салайан кэлбит МПШ коллективыгар үчүгэй үлэни-хамнаһы Баҕаран тураммыт бэйэбит бу кыракый сертификаппытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бэлэх ылыахпытын баҕарабыт. Олохтоох дьаһалтаатыттан. Алексей Михайлович кытта өр кэмҥэ наһаа үчүгэйдик үлэлээбит, хамсаабыт, ытык-мааны киһибитигэр махтанан тураммыт тыл биэрэбит. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Оттон биллэн туран бу маннык тэрээһиҥҥэ чиэһин эттэххэ, мин даҕаны бу мин коллегаларым даҕаны илдьэ илик буолуохтаахтар. Эмиэ да хомолтолоох, эмиэ да үөрүүлээх. Ну, хомолтото үгүстүк баһыйар быһыылаах. Маннык түгэҥҥэ киһи өйдүүр, саныыр, биһи саамай ытыктыыр, убаастыыр аҕа табаарыспыт Алексей Михайлович, мин кинини кытта биирдэстэ сыл үлэлээтим. Онно киниттэн холобур ылбыппыт биһиэнэ сүрдээх элбэх. Алексей Михайлович мин билигин үчүгэй өйдөөтүм гынан баран, мин үлэлии кэлэрбэр баһаарынай служба үлэлиир этэ. Онтон бэйэм аттарын көрөрбүнэн 2003 сыллаахтан, 4 сыллаахтан Бэстээххэ баһаарынай чааска начальниктаабыта. Ол иннинэ Павловскайга эмиэ кыра баһаарынай чаас баар эбит этэ быһыылаах, онно эмиэ начальниктыы сылдьыбыта. Уонна 2008 сылтан бу Павловскайга уонна кэккэ бөһүөлэктэргэ Табаҕанан Табаҕаҕа баһаарынайдар аһыллыбыттарыгар Алексей Михайлович дойдугар барыам этэ диэн этэн Павловскайга МПЧ начальнигынан кэлбитэ. Кыра чаас улахан чаастан кыра чааска кэлбитэ. Бэстээҕи бары бэркэ билэҕит, улахан чаас этэ, киһитэ элбэх, үлэһитэ элбэх, салайарга иҥин барытыгар уустуктардаах иҥин. Онно Алексей Михайлович үрдээх үчүгэй үлэлээбитэ. Усайынан ылан көрөр буоллахха, Алексей Михайлович бэйэтин үлэтигэр олох ити этэргэ курдук бары ону өйдүүр быһыылаах ис дууһатыттан олох эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар этэ. Уонна мин биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, кини дьон кыһалҕатын өйдүүр буолан салайааччылары кытта үчүгэйдик үлэлиир этэ. Бу Павел Данилович даҕаны, Николай Гаврильевич даҕаны баһылыктыы сылдьаннар, холобура, кинини кытта сүрдээх үчүгэйдик ити үлэлээбиттэрин этэллэр. Ону Алексей Михайлович биллэн туран онно кини кэпсэтэригэр биһилэбит. Мин бэйэм толкуйдаан көрөрбүнэн баһылыкка сүрдээх чугас үлэ диэн сыаналыыбын. Мин бэйэм тоҕо диэтэххинэ биһи үлэбит дьоҥҥо чугас үлэ. Көстүбэт. Науканан баран алдьархай буоллаҕына көстөр. Онтон көстөрөтө ордук курдук биһиэхэ алдьархай ол быһыы иҥин чаастатык буолара куһаҕан буоллаҕа дии. Ол гынан баран ону Алексей Михайлович бу дьоннор маннык кыһалҕалаахтар диэн, кыһалҕа маннык биһи нэһилиэкпитигэр баар диэн дакаастаан бу салайааччылары, онно сөп түбэһэр салайааччылар бу эһиги дьолгутугар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу Нөөрүктэйи нэһилиэгин олохтоохторугар Бу Павел Данилович уонна Николай Гаврильевич ол да иннинэ үлэлээбит баһылык эмиэ сүрдээх сүрдээн кыһанар этэ. Онон Алексей Михайлович дьон кыһалҕатын өйдөөн, онно үчүгэйдик кэпсэтэн, оттон бу туох да кистэл буолбатах. Эһиги баһаарынай чааскыт республикаҕа биир бастыҥ баһаарынай чаас. Үлэтинэн эрэ диэн буолбакка эрэ олоҕунан-дьаһаҕынан, дьиэтинэн-уотунан Ити Павел Данилович кэпсээтэ дии хайдах туппуттарын, хайдах туохтаабыттарын. Ити этэргэ дылы барыта хозяйственным способом диэн нууччалаатахха оннук биһиэхэ баһаарынайдарга сүрдээх туох баар. Бэйэн 50 на 50 диэннэр бааллар. Биэһэн бырыһыаны администрация көрөр, биэһэн бырыһыаны биһиги тэрилтэбит көрөр. Оннук онтуката эмиэ сүрдээх туохтук кэлээччи. Онон үлэтинэн буоллаҕына Павловскай МПС-та республикаҕа МПС-лар ортолоро бастыы киирдибитэ. Сылын өйдөөбөппүн гынан бастаабыта конкретно. Онон биир бастыҥ МПС буолар. Мэҥэ Хаҥаласка ылан көрдөххө бары Алексей Михайловичтан Бу Владимир Михайловичтаах даҕаны Табаҕа да начальниктара, Төҥүлү да начальниктара бары холобур ылаллар этэ. Оннуттан Алексей Михайлович кэннин биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Кэннин кинигэҕэ эмиэ суруйбутум. Олох төбөбөр хаала хаалбыт. Биирдэ эрийэн баран тыа баһаары биһиэхэ вообще тыа баһаарын кэнники биэрбиттэрэ. Бастаан Суох этэ тыа баһаара биһиэхэ. Онтон кэнники тыа баһаарын регистрациятын иҥин барытын силиэстийэтин иҥин барытын ГПУ-ҥа иҥин биэрэн биэрбиттэрэ. Законнар оннук уларыйбыттара. Ону ол ол кэлиитигэр Алексей Михайлович миэхэ эрийэн баран манна бөһүөлэктэн эттэҕис лимиттээһингэ баһаар буолла. Тыа баһаара диэбитэ. Аны төһөт давай үлэлээ диэбитим. Онтон киһим буолла сотору буолан эрэн оттон лесхозтарым олох уохтар диэбитим. Онтон киэһэ биирдэ кэлбиттэр лесхозтар. Анын буолла миэхэ этэр да бу маннык үлэлээтэхпитинэ биһи хайдах тыа баһаарын умулларыахпытый иин диир. Аны мен эбэ наһаа ыгылыйыма толкуйдаан көрүөхпүт дии. Онтон кэнники бэйэбитин үөрэттилэр. Бары билэргэ курдук оттон ханна баҕара салайааччылар бааллар. Объект баһарыгар салайааччы МПЧ или ПЧ или отряд начальнига буолар. Барытын кини салайар, барыта кини этэринэн барар, ханнык да балаһыанньаҕа. Оттон тыа баһаарыгар буоллаҕына лесхоз үлэһиттэрэ буолаллар. Онно эмиэ РТП диэн руководитель тушения пожара диэн баар буолар. Ону кэлэрэннэр биһигини ол РТП-га үөрэттилэр. Куоракка бу начальниктары оробутун. Онно үөрэппиттэр буолла кинилэр баһаары основном уустуйбутун кэннэ түүн умулларыахтаахтар эбитэ. Ону ол баһаарын эбиэтинньинэ буоллаҕына эн тахаҥҥын да тугу да гыммаккын. Ол иһин лесхозтар ону билэллэр буолла. Ону Алексей Михайлович буоллаҕына мин да билбэппин ортолорго. Ыксыыр, мин эмиэ ыксыыбын, киниэхэ түбэһиннэрэммин. Онтон кэнники дьэ үөрэнэн бараммыт бэйэ-бэйэбитин көрсө-көрсө күлсэбит уонна тыл баара буоллаҕына Тэбээ киэһэ барыахпыт. Инньэ диэммит тохтуубут. Онон үлэтигэр сүрдээх оттон биһи үлэбитигэр таатыгар да баар ыксаллаах быһыы-майгы диэн онон түргэнник тахыаххын наада, түргэнник мулларыаххын наада. Онно үөрэнэн хаалан сүрдээх ыксаллаахтык. Онно дьэ Алексей Михайлович этэргэ дылы билиитэ-көрүүтэ. Кини техникаҕа сүрдээх сыһыаннаах этэ. Механик үөрэхтээх. Онно бэйэтэ даҕаны сылдьан эрэ техниканы хасыһан көрөн улахан тугун барытын ити насостар иҥин бааллар буола холобура баһаарынай массыынаҕа тугу эрэ буолбатах ол моторун эрэ иҥин киэнэ буолбатах насоһа иҥинэ үлэлиирэ кыһын тымныыга үлэлиирэ кыһыҥҥы массыына диэн баар сайыҥҥы массыына диэн ону холобура Кэннигэр носуостаах массыына кэлэ ааллаан эмиэ биир эрэ бу маннык үлүгэр тымныыга сразу таҕыстара тоҥо аалар, ону утепление гыныаххын наада постоянно. Оннукка иҥҥэ дьэ Алексей Михайлович барытын толкуйдаан, аны урут бастаан үлэлиирбит саҥана техника мөлтөх эрдэҕинэ вакуумнай насостарынан үлэлээһин баар этэ бадааларга. Уонна оттон бу тугу диэн эттэхпинэ билигин Мэҥэ Хаҥаласка Баһаарынай МПЧ-ларга барыларыгар бадаалар тураллар. Онто ити холобура эмиэ бу Павловскайтан барбыта. Ити Маам Павел Данилович эппитэ дии, бадааны биэрбиппитиҥин диэн. Ону постоянно холобура биһи баһаарынайга бадааны туруорабыт. Тоҕо диэтэххитинэ Атын иһиккэ туруордаххына, нэһилиэк суоппараата нэһилиэк уоппа хаһан туран, тамнан, хайаан кэлиэ биһиги дьоннор өйдүүр буолуо биир чааһынан кэлиэ эһэттэр. Ыксаабыта чэ 30 мүнүүтэнэн кэлиэ. Оттон биһиэхэ турдаҕына 10-15 мүнүүтэнэн тахан барар холобура. Ону туохтаама да бу Владимир Михайлович баар бэйэтэ Төхтүргэ эмиэ вода постоянно турар иккис массыынанан наада буоллаҕына биһи суоппарбыт кэлэн олорон баран барар. Ол оннук туохтары итинниккэ барытыгар ити Алексей Михайлович уопуттара мин барыта биһиэхэ туһалааннар. Оннуттан биирдэ өйдөөн көрдөххө бу кэнники Токуйдаан көрдөхпүнэ, биһи санааларбыт Алексей Михайлович үксүгэр сөп түбэһэллэр этэ. Уонна кини көнө киһи. Баара-баарынан көрөн туран маннык эн куһаҕаҥҥын диэн киниэхэ барар этиэн сөп, эн үчүгэйгин диэн этиэн сөп. Чиэһинэ олох. Мен онтукатын сүрдээн астынар этим, конкретно. Киһи кэмигэр иҥэн хаҥара сылдьыбат маннык. Ону бэйэҕит өйдүүргүт буолуо. Биһиги элбэхтик алтыһаммыт, элбэхтик бу-бар да дэһэн ылар этибит ардыгар уонна ол кэнниттэн өйдөнөр этэ барыта. Онортон биир киһи туох диэн этэллэр дии. Ону мин биир куһаҕан дьаллыктаах диибин. Аны билигин бары да соһуйуоххут табахтыыр этэ өттө. Табаҕын да мин, мин холобура табаҕы бэйэм этэргэ дылы спортсмен буоларым быһыытынан ну хайдах ту дээн сөбүлээбэппин табаҕы табаҕы тардалларын иһин ону Айсен Михайлович табаххын бырах диибин буо. Эн өссө холобур курдук кэпсиир этим. Биһэбис кутуунан сүлүкү сытаппытына Маннык үчүгэй киһи тыҥата уонна табахсыт тыҥата диэнэ көрдөрөллөр, онно үчүгэй киһи киэнэ кып-кыһыл, табахсыт киһи киэнэ күп-күөх апты. Быраһааҥка курдук. Табахтаабат киһи киэнэ диэн. Э, аха, оннук төттөрү, аха. Табахтаабат киһи киэнэ кыһыл, хаан курдук, онтон табахтыыр киһи диэн уола бырһааҥкы курдук оннук. Уже били тыынар тугун иһин барыта бүөлэнэн хаалар эбит. Диэн инньэ диэн үөрэппиттэрэ ону мин өйдөөн хаалбыппын олох. Ол иһин Алексей Михайлов табаххын бырах ону уола кини күлэ-күлэ оттон мин киһини өйдүүрбүттэн быһа табахтардаһын диэх курдук этэрэ күлэр этэ. Уонна оттон быраҕа сылдьыбыта дуо билбэтим бырахпатаа быһыылаах. Уонна то үлэни ылан көрөр буоллахха ити этэргэ дылы өрөбүл диэни өйдөөбөт киһи этэ. Өрөбүл диэн кинигэ суох. Онон уолаттарга сүрдээх холобур буолар этэ ити Владимир Михайлович Сталин холобура бу биһиги аҕа табаарыспыт үлэлии сылдьар биһиги хайдах туох-туох диэби курдук туохтуур буолуохтаахтар хайата даҕаны. Онон ити Павел Данилович этэрэ ровно уонна бэйэтин кытта илиисинэн кэпсэттэхпинэ мин кылгастык утуйабын диэбит. Диэн. 12 утуйабын, түөркэ турабын Инньэ диир. Тоҕо оннук утуйаҕын, оннук үөрэнэн хаалбыппын диир. Түөрт чааска турабын диир. 12 утуйабын, ото киэһэ оччоҕуна 6 чааска утуйарым буолуо дии мин ону. Ол 12-гэ, 11-гэ утуйабын, эрдэлээбити 11-гэ утуйабын диир. Тоҕо хомуйа буолбатаҕа буолуо түгэргэттэрэ бааллар дьонноро. Онон түөрт чааска уонна уһуктабын диир, турабын диир. Ону үлэбэр барбаккам ханна барыахпын инньэ диир миэхэ. Онон сүрдээх киһи холобур оҥостор киһитэ. Оннуттан мин Билигин махтаныахпын баҕарабын бу Павел Данилович уонна Николай Гаврильевичка бу баһаарынай чааһы өйдөөн Алексей Михайлович оттон биллэн туран онно үрдээн ынырыктык үлэлэспитэ. Эһиги үлэлээҥҥит бу нэһилиэккитигэр холобура үрдээх үчүгэй баһаарынай чаас. Ити баһаарынай чаас аны истии суоҕа. Тохтотуохтарын иһин баҕараллар этэ, конечно. Билигин даҕаны баҕар ону саныыллара буолуо атыннык атын тугу систиэмэни оҥорон иҥнэн киллэриэхтэрэ. Но ол гынан баран хаһан даҕаны администрацияттан тэйиэ суоҕа эттэһин биир. Дьон кыһалҕата иһин биир администрация бар. Барар буоллаҕына мин саныахпар администрация барыаҕа төттөрү бюджетын кытта эт. Бүддьүөтүн тон кыра да буоллар илдьэ барыа дии. Онон бу Нөөрүктээйи киин нэһилиэгин киэн туттар дьонноро диэҥҥэ Алексей Михайлович бастакынан киирбитигэр биһиги бу коллегалара тон сүрдээҕин биир өттүттэн үөрэбит уонна биир өттүттэн курутуйабыт, конечно. Бу Алексей Михайлович бэйэ тобутугар уоҕа уонна эмискэ барыыта биллэн туран биһиэхэ охсуулаах этэ. Үлэлии сылдьар киһи Ким даҕаны ону санаабатаҕа. Ону оттон барыгытыгар коллегаларын уонна табаастарын ааттарыттан доруобуйаны баҕарабын уонна оҕолорго ситиһиилээх үөрэҕи, эдэр дьоҥҥо үлэлиир дьоҥҥо ситиһиилээх үлэни баҕарабын. Уонна бу манна ыҥыран бу маннык тэрээһиҥҥэ сырытыннарбыккытыгар махталбын тириэрдэбин. Баҕалар. Махтанабыт. Сүрдээх одноклассниктарыгар, бииргэ үөрэммит оҕолоругар эмиэ сүрдээх түмсүүнү тэрийээччи эмиэ кини эбит. Онон бүгүн бу элбэх киһилээх коллективтан биир представитель кэлбит диэн көрөбүн. Егоров Дмитрий Дмитриевич, баһалыста. Аха, баһалыста махтанан тураммыт Хаптаҕайтан кэлэ сылдьар. Онон дьэ кинигэ тылла биэриэхэй. Бырабылары. Отто биһиги 1961 сыллаахха төрүккэ көһөн кэлбиппит. Онно буоллаҕына ол көһөн кэлбит биричиинэбит диэн биһи мин убайым ол Хомустаахха ыытар этэ. Саҥаһым буоллаҕына манна сельскэй библиотекаҕа библиотекарь этэ. Мария Христофоровна Егорова диэн. Вот онтон бииргэ үөрэммит табаарыстарым биһи онтон Сипсев Миисэ, Михайлов Бааска буолан ити төрүттэн ол Пааска түгэҕэр Кыһын онно ол радио Индия уох онно биэрэн градус буолла тохтоппоттор хас да градус буоллун дьэ үөрэнэ барар этибит ол хаҕана Алеша үөһэ кылааска үөрэнэр биһиэхэ олохто кыһаллыбат кини табаарыстара ол Дениса Рома бииргэ үөрэнэр уонна Хабытанов ким Баанньа эх ох Хабытан Баанньа вот Руслан Руслан вот онуттан Билбэппит, улахан уолаттар биһини кэтэххэ биэрэллэрэ буолуо, биһи буоллаҕына старостин Гоша диэн улахан баҕайы онно бухатыыр уол баар этэ, хаһыс эрэ үөһэ кылааска үөрэнэр, ол кэнниттэн дьэ били утары тыалга туох да табаарыбыт кэнниттэн дьэ хаам да хаам да хаамт. Вот оннук. Онтон Хэттис ахс кылаастарга мин Хаптаайга баран үөрэммитим, онтон тохсуска, тохсуска манна үөрэнэ кэлбиппэр арай Өлүөскэлээҕим, ити Ромам уонна Руслан биир кылааска үөрэнэн буолар. Ситэн ыллым. Ситэн ыллым, дьонум буоллаҕына хайа кылааска чиҥник үөрэммиттэр быһыылаах. Ол иһин дьэ ити математикаҕа им быһыылаата, ону Алеша хойуккааҥҥар да ол туһунан саныыр этэ. Буолатыттан ол кэмҥэ оттон мода туох этэ? Уһун баттах уонна клёш бүрүүкэ. Аны Алеша уһун баттахтаах уонна клёш бүрүүкэтигэр малиновай вставкалаах уонна аллараа түөр буолла маннык били тугу эрэ тимирдээх курдугу тигэр уонна дьэ били оскуолаҕа көрдүөрү туохтааһын бөҕөтө. Хааман иһэн бартын туох сотон ааһаллар билгэлэринэн. Вот, онно онно ол ол саҕана гитараҕа оонньуур, игинниир, чэ, эмиэ да первый пара, туохха да баппат, саҥатынан-иҥэтинэн оннук этэ. Онтон дьэ кэлин Мин манна Павловскайга аҕыан сыллаахха үлэлии кэлэн бараммын, онно үчүгэйдик билсэр буолбут Өлүөскэлиин. Онно ол Райлы холбоһон манна чугас, билигин олорор дьиэлэриттэн манна чугас үөһээ уопсайга, сопхуос уопсайга олороллор этэ. Онно сылдьааччыбын куруутун уонна онтон ыла дьэ үчүгэйдик билсэн бу кини оҕолоро мин хараҕым ортотугар улааппыттара диэххэ наада, куруутун сылдьар, билэр, билсэр, иҥниир этибит үчүгэй баҕайытык. Оттон Өлүөскэ оскуолаҕа да сылдьан үрдээх туох заводной уонна кэлин оскуоланы бүтэрбиппит кэннэ биһини барытын түмэр манна барытын быһаарар биһи атын сиртэн кэлэбит аны Өлүөскэ олохтоох киһи быһыытынан дьэ онно барыахпыт тугун ыахпыт диэн барытын кыргыттары дьаһайан. буолааччы. Ол иһин дьэ Өлүөскэни курутун биһи бииргэ үөрэммит кыргыттарым ылтырдаан билинэллэр. Ону куораттан бүгүн тымныыга буолан кыайан кэлбэтилэр. Ол иһин дьэ тылла этэр диэн туох эппиттэрэ. Оттон хаһан даҕаны кэллэххэ, сороҕор субуота айдьааччым, сороҕор өрөбүлгэ айдьааччым, хороҕор киэһэ хойут ааһан иһэн сылдьааччым. Өлүөскэ курутун үлэтигэр буолар. Эбэтэр звони гыннахха, Хат бу өрөбүлгэ туйан гынааны үлэҕэр дьиэҕэр туора гыммаккын да диэтэххэ, ээ уһуох да ханна буолаан диэ. Удьуор оттон араската Бөтүрөптөр удьуор үлэһит дьоннор. Мин аҕатын да билэбин, Леша ийэтин да билэбин, аҕата бу совхозка маннык улахан совхозка главный экономиһинэн үлэлээбитэ. Ийэтэ буоллаҕына оскуолаҕа биһиэхэ уборщицалаабыта. Онон Өссө туох диэххэ сөбүй диэ. Оттон хороҕор киһи этээччибин ээ. Бары да хүннэн эрэ барыахха Алдаҥҥа сугунну барыахха угун бөтө үүммүт үһү дьэ чаас баран кэлиэхпит чугас. Эбэтэр Аммаҕа барыахха бараммыт дьайанныахха дьоннор звони гыналлар кэлин дииллэр ыҥыраллар диибин аны ээ һоо барбаппын диэн олох үлэтиттэн үлэтигэр оннук улахан бэриниилээх уонна үлэттэн ураты атын тугу да көрбөт киһи этэ. Онтон Алеша Алеша туһунан бу кинигэ тахсыбыта уонна кини бу серияҕа бастакы киһи буолбута биһи бииргэ үөрэммит табаарыстара онон киэн туттабыт. Уонна кырдьык даҕаны кини бэйэтэ үлэтинэн уонна олоҕунан бу нэһилиэк үлэ тугар олоҕор оннук суолу хаалларбыт киһи. Дьиҥнээх бэйэтин бэйэтэ сыһыанынан уонна дьиҥнээх бу нэһилиэк нэһилиэккэ кыһаллар киһи быһыытынан. Онон мин кини кэргэнигэр, Раяҕа, оҕолоругар туох баар үчүгэйи баҕарабын, доруобай буоллуннар, дьылатыннар уонна оттон этинник. Евдокия Васильевна манна кэлэн олорор. Евдокия Васильевна Бочкарева диэн педагогическай үлэ ветерана, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Дьэ, баһаалыста киниттэн тылла көрдөһүөххэйин. Чэ, бүгүн долгутуулаах уонна эмиэ таххыбыта үөрүүлээх. Сорох дьоннор билбэккэ була мин Алексей Михайловы тоҕо кэпсиэхпин баҕарабын диэтэххэ, ити урут зонанан диэн үлэ баар этэ дии. Онно начальниктыы сылдьыбытым, ити биһи уулус Переленскэй олох аҕыйах ыаллаах этэ. 84 сылтан үс сыл үлэлээтим, онно Алексей Михайлович нэһилиэккэ депутат уонна ити Нина Ивановна эппитин курдук совет солбуйар председатель этэ. Онно наһаа үчүгэйдик үлэлээппит. Арай 91 сылга бile ас-таҥас суох буолбута. Онно кини, кини депутат, мин эмиэ депутаппын. Ол сылдьаммыт буоллаҕына толуонунан таҥас түҥэтэбит. Онтон түҥэтэ сырыттыбыт, дьириэбийдиибит. Сорох дьоннорбут олон матан хаалаллар, ол аайы миигин мөҕөллөр, эн наар наскы гын туруссук эрэ ылаҕын диэн буолар. Онтон арай мин де биирдэ истибитим, төрүттэр да куурка ылбыттар диэн буолла. Алексей Михайлович онно кинилэр туохтара буолла кинилэргэ түҥэтэр били депутат. Ону мин оччоттон Перемойки Алексей Михайловичка хотторор. Алексей Михайлович, эн төрүттэргэ бэйэм былааскынан туһанаҥҥын кууркатыгар тиийэ түҥэтэрим, миэхэ ол туруссук наскыры түбэһэр, дьоннорум майдаан бөҕөлөрө диэтим. Онтон Алексей Михайлович өйдөннө аҕай Онтон ылан ол туруссукпутуттан да, наскыбытыттан да матан хааллым. Хас уонна ону ону мин була миэхэ кэлэннэр дьоннорум миэхэ кэлэллэр. Онтон ол маталлар уонна аныыска миэ биэрэр дииллэр. Дириэбин буланы чаныыска дьоннортон быһаммын эйиэхэ арыый улаханы биэриэм диэбитим да матан хааллыбыт. Онтон саамай биир туга буоллаҕына депутаттыы ыттыбыт. Советскай былаас эстиэн иннинэ биир сыл иннинэ депутаппыт срогу бүтээри ыттаҕына эмиэ матан хааллыбыт. Онтон аны мин оччоттон эмиэ общественница бөҕөбүн арай паасчыктаахтар мунньахтара буолла улахан мунньах. Мин онно биһигини хас эрэ киһини уполномоченнайынан таллылар. Онно Алексей Михайлович эмиэ Ульяна Васильевна игин оччолорго сельпо үлэлээн үгэннээн үлэлээн олорор этэ онно ити. председателэ Петров Ким Григорий Афанасьевич кэники Попов ким Геннадьевич да ким Павел Геннадьевич. Павел Геннадьевич им буоллулар, онтон арай Бэстээхпит сылпота көһөн Хаптаҕайга барда. Мунньахха барабыт, ону Алексей Михайлович наһаа дьаһайар эбит оччоттон. Директорга телефоннуур эбит, үрдүкү бүсэнни көҥүллээн диэн. Ону хамнаспын да сотторбокко биир күнү уонна мунньахтыы барабыт. Ол сырыттахпыта аны сельпобут эстэн хаалла. Онон икки туохтан депутаттык илдьэн кини наһаа туруорсар этэ нэһилиэк туһугар. Онон үчүгэй баайтык үлэлээппит онтон биир саамай тугун ити үлэтинэн аҕыннахпына арай биир саас кэргэним Сэмэн ыксаабыт аҕай таһырдьаттан киирдэ Даар дьиэбит умайан эрэр үһү үөһэ аан иһэринэн кырыһар диэн дьоннор көрбүттэр диэтэ. Ону билиҥҥэ да кимин өйдөөбөппүн. Оччолорго дьиэ төлөпүөнэ баар мин ыксал баҕанан ити баһаарынайдар уга үлэлииллэр этэ. Онно төлөпүөннээтим. Ой, ыксаатыбыт аҕай онтон Алексей Михайлович бэйэтинэн түргэн баайдык кэлэн баһаарбытын умулуннаран кэстэ. Ол курдук холобура кини бэйэтинэн түргэнник кэлбэтэ буоллар дьиэбит саас этэ умайан барыыта буоллаҕа дии. Онон биһи дьиэҕэ кини улахан өҥөлөөх. Уонна ол Совет секретарь солбуйааччынан сылдьан буоллаҕына биһи уулуссабыт эдэр ыаллар этибит оччолоргуна Благостур Татьяна Костюкина Соловчукова туох Совет председателэ ну эһи уулуссаҕа образцовай буолуохтаах өссө хотон да туттуохпут диэн буолла. Ону хаан хотон туттуохха суой диэн буол мөккүһэбит онтон дьэ благоустройство оҥостооччу этилэр. Саамай онно Алексей Михайлович үлэлээн кини биһигини көҕүлээн биһиги биирэ харалы ыламмыт мас олордоммут мин билигин олбуорум иһэрбиһэнтэн тахха мастаахпын. Ол эмиэ төрдүн Алексей Михайлович үтүөтэ. Тара таах буор босхо сопхуостан тыраахтар ылан биэрэр, массыына ылан биэрэр. Ону дьоннор бу полисадник оҥостубаккалар хаарыан туохтан ол тэрээһинтэн маппыттара. Ол, ол билигин үйэ тухары олору биһи салгыы олордоммут элбээтэҕэ дии. Чэ уонна били ыксаллаах ити Маринаны иҥин үөрэппитим бу ыаллары уссанан билэбин. Чэ барыгытыгар бүгүн долгутуулаах баайы наһаа үчүгэй аҕынныгыт. Онон бу холобура мин үс күн таһырдьа таххабатаан бүгүн 11 чаастан сылдьабын бу манна кэлээрим библиотеканан олох Алексея санаамын ото кэриэстээммин кэриэстээһин диэн буолан була. Уонна то дьонун сэргэтин көрөөрүбүн онон чэ барыбытыгар дьолу ордуну. Уонна хаамай оҕолоругар ону ити сиэннэрин иин көрдүм ээ бөтүрүөктэр осенан билэр дьоннорум ийэлэриттэн аҕаларыттан отон наһар да кэпсээппин ону чэ барыбытыгар уонна бу Николай Гавриловичтаахха бу библиотека үлэһиттэригэр Маннык кинигэни таһаарбыккытыгар махтанабын. Кинигэ тахсыытын өтө бэйэм учуутал буоламмын билэбин. Элбэх киһиэхэ редактордаабытым. Онон чэ, бары этэҥҥэ сылдьыаххайын. Уонна кэлэн барбыккытыгар ото барыгытын махтал. Бары үчүгэйдик ото ахтан ааһын диэммин этэбин. Алексей Михайлович өр өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит Максимов Владимир Николаевич диэн Төх Михайлович Төхтүр МПЧ алта начальнига баһалыста. Үтүө күнүнэн барыгытын бу саҥа сыл кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Онон бүгүн бу биһиги мин Алексей Михайловы олох убайым, убайым диибин, убайым бу үйэтин үйэтиппит Николай Гаврильевичка, Нина Ивановнаҕа эйиэхэ Эйиэхэ улахан махтал. Тоҕо бу киһи олорон үөскээн, төрөөн, уһаан, төһө да барбытын иһин кини туһунан уһун кэмнэргэ, үйэлэргэ аныгы диэхтэрэ. Бу маннык баһаарынай чааска маннык киһи үлэлээн, хамсаан бу нэһилиэгин туһугар, безопасность туһугар. Биһи үлэбит в первую очередь безопасность диэн. Ол безопасность өйдүүр аҕа баһылыктар хомойуох иһин аҕыйахтар. Ону бу Алексей Михайлович бэйэтин олох уолаттара буоланнар. Ити аҕа баһылыктар кинини өйөөн, өйдөөн биир сүбэҕэ киирэннэр үлэлээбиттэригэр мин бу уолаттарга Павел Даниловичка уонна Николай Гаврильевичка махталбын тиэрдэбин. Мин уолбун өйөөбүппүтүгэр. Алексей Михайловичтыын олох этэргэ дылы 98 сыллаахха Бэстээх баһаарынайга киирбитим. Онтон кини 2 2 иккигэ үс күн кэлбитэ Бэстээххэ. Иккигэ дии? Үскэ. Ону күһүүрү 98 сыллаах арай биир түгэни көрсүмэ туох буолла. Паасыйга баар диэн буолла. Дьону биһиги составе караула Бэстээхтэн арай дьэ анаабыты түргэни кэлиппит, түүн түргэни кэлэхпит. Арай дьэ баһаарай массыына турар. Хайда-хайда диэн кэллэрэ уру уру мулларан хайаан икки сүүрэ да сүүрэр ити хасарда түөрт үс түлүкэтэ күһүөрү хайын арай биким үлүкүшүнү көрө понан кэлин түһүргэли түһүргэли хамсан хамсан хас кэлээла дии булаби билбэппит онтон дьэ кэллибит арай кэлбиппит арай биир оҕону дьэ сүүрэн көтөн дьэ уру мулларбыт оттор улуонда оттомайбыттар Ону кэлэн дьоттон миэнэ көмөстө омаанта биир этэҥҥэ диэн быраҕыллар. Онтон буоллар Алексей Михайлович били баһаны чааһын хайаабыттар гэнэ бэйэтэ массыынатынан манна сылдьан эрэ бэйэтин инициативатынан баһаны дии суох соҕотоҕун. Дьонно эмиэ сөхпүтүм дьэ бу Алексей Михайлович оҕонньор вообще бэйэтин бу баһаарынай делотыгар наһаа бэриниилээх киһибит диэммин. Онтон биһиэхэ Бэстээххэ кэлэн начальниктыыр, онно мин командир отделения буола дьон. Дьэ онно билсэммит дьэ убайбынаан өйдөһөн убайбынаан дьэ бэйэ-бэйэбитин хайааммыт онтоҕо да алтыһабыт. Хара барыар дылы наар алтыһабыт былай. Онно биир түгэн этиэм этэ, эти биир түгэн буолар. Вторник аайы туох буолар. Алексей Александрович Ивановичка мунньахтыыбыт. Ону мин техникам хоох. Кэлэбин Бэстээххэ, Төхтүртэн, миигин кини тоһуйар. Онтон майылыыбыт. Онтон мунньахтаан бүтэбит. Бэстээххэ аҕалар уонна ити дусуу, ээ, туох дорожнай маҕаһыын баар буолар. Кинини аҕалан тохтуур уонна дьэ миигин массыынаҕа олордон баран биирдэ барар. Онон олох бэйэм маны хаалан бэйэм барыам эргаа диин. Обуома. Массыына олордоххуна, убийц гыннахпына биирдэ барабын диир. Онтон уонна бииртэн сөҕөрүн холобура ити дьиҥэр хаастаах киһиэхэ бу аныгы үйэҕэ ити интернет туох элбитэ ону оҕонньор продвинутый этэ. Алдьархай түгэни ылынан иһэр этэ. Ким хайан манна бэйэтэ ити мадыымынан интернеттээх уомана тележка ону тугунан дьэ ону хайаан дьэ ким хайан сокуон хайдах уларыйбытын обычно сокуоннары биһине саас күһүн буолар дьэ ону булан дьэ кини хайаан дьэ оннук эбит оннук эбит диэн миэхэ кэпсиир ону мин өссө хайаа дьэ манан киллэрэн манан таһааран иһэбин мин өссө өйдөөбөппүн буолабыт да били Сокуон уларыйар эрэ хайыыр эрэ уларыйар була уларыйар оттон дьоннор үлүй буолан уларыйаллар буолар. Онто кэнники өйдөөбүтүм бу кырдьык оҕонньор сөпкө тэрийбит. Холобура биһи именно ол хокуону тутуһаммыт биһи ол хокуоҥҥа олоҕураммыт биһи үлэбит хамнаспыт барыта ол онно онон барар эбит диэммин. Кэнники биир өйдөөтөҕүм дии. Дьэ ону кэнники өйдөөммүн дьэ ыраатар ийэбин хайа Михайлович туох баарый уларыйыы уларыйыы хайдахпытый ким тугу диэтэ хайа туох диэтилэр диибин. Дьэ дьон оҕонньор дьэ кэллэххинэ кэпсиин. Аны буолла мин төлөпүөнүн кэпсэтэн кэпсиэ кэпсээри иһин диим. Оо олох кэл дии. Оҕонньор ыҥырар. Дьэ аны кэлэбин кэлбэппин дьэ Александр Иванович кэтиэбин Александр баран хайаа дии. Оҕонньоргуттан баран үөрэн. Көҥүл биэрэр. Дьэ, ону кэлэбин дьону олох сыламаны паапкалаах тэтэрээттэ, онну манна флешкалаан кэлэбин дьону оҕонньор документациятын барытын дьону устаан дьэ барытын көрөн, оҥорон, хайдах ыйын барытын оннук оҕонньор барытын копиялаан барар этим. Онон документация киирэ буоллахына Алексей Михайлович кэнники бу Александр Степанович эппитин курдук вообще бу мэҕэ бастыҥ документация бар буолар этэ, наар кини киниэнэ урут оҥоһуллан иһэр. Кини этэр дии 12-тэн түөккэ диэн. Аса да түөккэ кэлэр, үлэтигэр уонна түөттэн интернеккэ олорор. Үлэтин оҥорор. Оннук бэриниилээх ити хаарыан убайбыт кырдьык суорума суолламмыта. Онон кини Василий Михайлович диэн киһи кэпсээтэҕинэ, хайаатаҕына, мин кэпсээтэхпинэ, кини туһунан кэпсээтэхпинэ полный. Онон ити сорох моменнары хайыыбын, ахтан ааһабын. Онон Василий Михайловы мин как бы өйдөөтөхпүнэ холобура туох диэн бэйэтэ наһаа олорбут дойдутугар, түөлбэтигэр наһаа бэриниилээх. Уонна ол ол этэбин дии, дьон туһугар диэн, безопасность, дьон туһугар кини өйө-санаата наар онно эбит. Бу мин олорор дьонум көмүскэллээх буоллун, туохтаах буоллун, кини наар өйө-санаата барыта оннук эбит. Ол иһин ити бу баһаарынай 2008-та аһыллыбытын кэнниттэн ити баһаарынайа бастаан кэлэн хайыырга туох этэ, арыйда мөлтөх оҕус этэ билигин гараж буолан турар диэбит да. Онтон кэнники дьэ үлэлээн хамсаан оҕонньор олох билигин көрдөххө оннук ханна даҕаны бу ымпычааларга суох ымпычаа киэҥ куоҥ үчүгэй баҕайы объект тутан оҕонньор оттон хайаата ону миигин сүбэлиир этэ миэхэ наара эмиэ тиийэр этэ хороҕор ону тиийэн ону икки этээстээх водонапорнай былыргы туохха олорбуппут давай манна чааста тутун диэн сүбэлээбитэ Ону ылынаммыт биһиги 16 сыллаахха чопчу кэмигэр кыра баһаарынай чааһы аһаммыт киллэрбиппит. Эдуардович поддержкалаан аһаа. Онно ити баһаарынайдарга дигинэн аҕа баһылыктар өйүүллэрэ наһаа наадалаах. Онно ортос киһи туох да тугу мөккүөрэ суох. Оннуттан Уонна өссө тугу диэххэ Коля Михайлович тугун этэ буолуохха мин убайбын наһаа суохтаатым. Бу кэнники бириэмэлэргэ олох туох эмэтэ мунаахсыйыы туох баар буолла даҕаны да киһи бэйэм эмиэ сааһырдым буолла. Ону эдэр оҕолортон ыйытыаххын кыбыстаҕын. Онтон убайым баара буолла убайбыттан дьэ хайа хайдах убаай тугуй ханныгый маннык маннык диэн мин ыйытан сүбэлэтиэм эбитэ буолуо. Билигин баара буоллар Ону билигин даҕаны үлэлии-хамсыы диэтэ. Аны ити кини биэһин биэс сааһын туоларыгар пенсия таҕыста. Арай, арай Михаил кыыһым давай. Кэллэ чааска биэстээх олорор дьуус суолтар. Йокалар миин көрдүүлэрэ диэн. Туохха көрдүүлэр дии. Бу бу пенсионер да миин ула пенсия таһаарга көрдүү. Үс үй оҕонньор куота сылдьыбыта. Пенсия, пенсия, пенсиятын убака дии үс үй. Онтон мен де махат ылыахын оттон да пенсия наһаа сүгүлэй. Ох, тола ол үйэм тоҕолуҥу. Оны кин аны да пенсия тахсын да турда аяқта дии бахана буола. Ол куота сылдьар буолар. Аа, онтон Ары киһи биши буолман дьэ кэллэ оны кэнэ марай. Да, пенсия наһаа сүүйүттэ. Олох билин пенсия кэлэр. Аа, хаччы оҕото кэллэр. Ый айы оннура ханыыбын дии. Онтон ити инник түгэннэр бааллара. Онтон биһи Бэстээххэ үлэлиирбит тухары эмиэ эмбилдэсиһэн биһиги баһаар буолун, туох буолун оҕонньор массыынанан кэлэр. Маннык тымныыларга массыыната таһырдьа үлэлии турар. Жигулилаах этэ. Жигулита онон үлэлии турар. Ол дьэ түүн буоллун, күнүс буоллун, хайаан да туом этэ буолла даҕаны ким хайаан эрэ кэлэн биһиэхэ дьаһайан хайыыр этэ. Уонна биир оҕо этэ бу Алексей Михайлович тугун үйэтитэргэ өссө Егортан көрдөһүөм этэ. Бу быйыл ковидпыт эмиэ бүттэ. Онуттан биһиги күрэхтэһиибитин Алексей Михайлович аатынан Лоҥкучаалар икки ардыларыгар күрэхтэһиини хайаан да быйыл оҥоруохха баар этэ. Онуттан Егор хайа мин сүбэ-ама буолуом, көмөлөһүөҕүм. Онуттан бу Николай Гаврильевичтаах даҕаны аккаастыахтара уоҕа утары барыахтара. Онон убайбытын чахчытыа ээ тугун хайыытын уһатар ол күрэхтэһиибитин быйыл обязательно оҥоруохха наада. Ити туох игин диэки мин саныыбын ордук буолуо хаас ити Оо, март тымныы. Бэс ыйыгар игин арый туох буолааччы. Сайын буолла. Ол онно дьэ үчүгэй буолуо үчүгэй күрэхтэһии. Уонна ити улахан чаастары кыттыһыннарбакка бэйэбит баһаарынай кыра кыра баһаарынай чаастары хайаан алта чаас баар. Олору тойдоргун улахан чааһын киһи элбэх. Биир ол 5-6 киһилээх кэлэн олохтон ылбат буоллаҕын. Ол гынан баран туру били күрэхтэһии баар буолар даҕаны үксэ дэриэбинэттэн этэ. Күрэхтэһээччилэр Хаптаҕай Павловскай, Табаҕа. Хорообут ити курдук чохчуттан олох айах булааччы. Чэ барытын баҕарабын доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини уонна дьолу оргуну. Махтанабыт. Дибилин кыратык сэргэхсийэ түһүөххэйин. Биһиэхэ кэллэ Эля Петрова, дьэ хомуска сахалыы мелодиялар. Так, манна бүгүн Майаттан кэлэн олорор Валентина Прокопьевна манна отдел кадров уһун кэмҥэ үлэлээбитэ, билигин да үлэлии сылдьар быһыылаахтар. Аха. Дьэ кини кэпсээнин истиэххэйин. Бастабыллаах Николай Гаврильевич, Павел Данилович, күндү таптыыр саҥаспыт Раиса Семеновна, бары чугас аймахтарбыт, бииргэ үлэлээбит коллегаларым, уонна бу Нөөрүктээйи нэһилиэгин олохтоохторо. Барыгытын тубаһаҥа үүммүт сылынан итиитэ истинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу Алексей Михайлович кинигэтэ сүрэхтэммитигэр үөрдүм. Иһитэ дьиэ кэргэн быһыытынан. А так мин буола Алексей Михайловиһы бу манна кийииттии кэлэрбэр 1996 сыллаахха аан бастакы билсибит аймахтарым буолаллар. Билигин да кийиити олордон бараннар олох кинилэргэ хааллылар бу бэтэрээ дьиэлэригэр. Онно хаҥааспыт наһаа үчүгэйдик көрсөн, оннуттан хаамый күүс-көмө буолбут бу убайбыт Алексей Михайлович буолар. Ханна хайа аймахтарга сылдьарбытын, кимтэн тугу көрдүүрбүтүн иһин барытын сүбэлээн биэрбиттэрэ. Онтон мин бу 2003 сыллаахха милиция үлэлии сылдьаммын бу баһаарынай службаҕа Александр Степанович ыҥырбытыгар онно көһөн кэлбитим баһаарынайдарга специалист по кадрам диэн. Онно ол кэлэммин бу Алексей Михайловичтыын да үчүгэйдик олох как коллега үлэлэһэн кэллибит, кэлбиппит. Оттон миэхэ бу үлэлиирбэр Алексей Михайлович баар буолан быдан чэпчэки этэ. Кини убай киһи быһыытынан сүбэтэ-амата, күүс-көмө буолара быдан туохтаах этэ, көмөлөөх. Аҥардас оттон бу мероприятие да ыытарбар кини эмиэ көмөтө дьаххай, ханна тугу хайыырбыт диэн, ону күрэхтэһии буолар буолла даҕаны эмиэ туох буолар дии, ханна ыытабыт аан бастаан туохпутун миэстэбитин баарсабыт. Аны ким ону тэрийэрий диэн буолар. Ону өттүн үксүн ким Алексей Михайлович бу волейбол киэнин күрэхтэһиитин бэйэтигэр ылынар этэ. Туохха бу залын кэпсэтэр, онно же судьятын булар. Инньэ гынан миэхэ тэрийэр киһиэхэ быдан чэпчэки этэ. Алексей Михайловичка барытын сүктэрэн кэбиһэбин, мин быланы грамотатын эрэ булабын, награждениетын, медалин эрэ диэн буолла дии. Оннук, онтон традиция курдук биһи сыл бүтүүтэ хайаан даҕаны бары мунньустаммыт баһаарынай күнүн, бу Саха сирин баһаарынай күнүн отметкалыыр этибит, бырааһынньыктыыр этибит. Онно икки сыл бу Бэстээххэ тэриллибитин кэнниттэн бэрэ мин маны бэйэбэр ылынабын диэтэ эһиилги сылыгар. Онно как раз Павел Данилович этитти главаны. Наһаа үчүгэй олох бырааһынньык тэрийбиттэр биһиэхэ. Кулууппутугар аһаа олох хаһан даҕаны маннык хайааммата биһиэхэ урукку курдук маннык остуолга олорор буоллахпытына биһиэхэ аныгылыы фуршет тэриллэр. Наһаа үчүгэй үҥкүүлээтибит, барыта наһаа үчүгэй баайытык, өрө көтөҕүллээхтик, наһаа үчүгэйдик ааста. Онтон дьэ туох санаа киирэн миэхэ бу Көһө сылдьан биһиги бу чаастарбытыгар аны бырааһынньыктыаххайын. Хайдан наар биир киһи эрэ маннык сүгүөҕэй, тэрийиэҕэй диэн буоллубут. Инньэ гынан биһи бу чаастарбытынан кэрийэ сылдьан хас сыл аайы оннук бырааһынньык ыыта сылдьыбыппыт. Онтон ити кэнники мин уурайыахпыттан ата тол тохтоото быһыылаах. Ой. А, так, оттон үлэ киһинэн буоллаххына эттэххэ, Алексей Михайлович ити бары эппиттэрин курдук олох адьахай бэриниилээх, адьахай эппиэтинэстээх. Хара ман бастакынан киниэхэ биһиэхэ барыта отчуот буолааччы кумааҕы үлэтэ онно отчуота аан бастаан кини кэлэр киниэнэ. Онон барыта түргэн баайдык оҥоһуллар игин. Уонна кити ким Владимир Михайлович эппитин курдук Компьютер үлэһитэ хаҥа күөрэйэн кэлбитигэр, онно дьэ Александр Степанович биһиэнэ дьахай требовательнай начальниктаахпыт. Чисто барыгыт компьютерга үөрэниэхтээххит диэн буолла. Онон хатыыр киһи иннэ иккиэр этибит бастаан туох этэрээппитигэр. Александр Александрович онно мин этим. Ону дьэ Алексей Михайловичпыт олох кыыһыра-кыыһыра да буоллар, туохпут ол эмиэ бастаан маннык илиитинэн суруйан баран ыытар этэ отчуоту. Ону принципиальнайдааммыт төттөрү ыытабыт, хостаан бэчээттээн баран дьону ханна эрэ бастаан администрация айан барар быһалаабыт. Онтон бэйэтэ үөрэнэн дьэ олох кимнээҕэр түргэнник түргэн баайыта бастакынан дьэ кини отчуота киниэнэ кэлэр. Оннуттан саҥа туох сүүрээһин киирэригэр арыый ыарахан соҕустук ылынар курдук этэ. Туохпуту иин диир гынан баран, син биир олох барыбытыттан инники сылдьар этэ. Ити WhatsApp киэнин барытын кини түргэнник үөрэнэн, ити туох киэннэргэ электроннай почтаҕа эмиэ кини оннук сахайаабыта. Арай биир кини кыайбатах туга туох этэ? График отпусков дии. Онно график сменности табель. Дьэ итини туох кийиит киһи быһыытынан мин бэйэм оҥорон биэрэрдим. Атын чаастартан дьэ ирдэбил бөҕөтө буолабын, ол гынан баран ити Алексей Михайловичка онно эрэ на уступки барар этим. А так зачет тутааһыҥҥа, зачет киэнигэр теориятыгар Алексей Михайлович адьахай үчүгэй этэ. Барытын кини билэр, олох Даже маннык хайаатахпына, оттон мунаахсыйдахпына, иин киниттэн эриэн ыйыттахпына хайыыр. Бу маннык приказка, даже страницатын этиэхпин сөп иин диир этэ. Тын барма иин диэччибит. Онно физподготовканы Александр Степанович олох ирдиир этэ. Даже бу начальниктартан мин бэйэм туттарабын, значит кинилэр эмиэ туттарыахтаахтар диэн. Ону тутааччы мин. Ону Алексей Михайлович эмиэ буугунуур. Ол гынан баран саамай олох үчүгэйдик биэскэ туттарааччым кини. Били нормативпыт плана возрастнойдаах, онон арахсарга ол кэннинэн олох кинини барытын биэскэ уложись гынар. Уонна тугар физически бэйэтин да кыанар этэ, чүрүбаайдык хайыыр. Ити ханна эрэ урук батсаапка баар этэ, кини бириэмэҕэ маннык таҥна сылдьара. Ону кини тугар возраһыгар кини курдук таҥнар, кини курдук хамсанар киһи аҕыйаҕа буолуо дианыбыт. Онуттан иһин бары аҕыннылар, хайаатылар быһалаах дии. Даже күрэхтэһиэ кыттар этэ. Алексей Михайлович оннуттан Хаамай биһиги күрэхтэһии бардахпытына бу эппиэтинэстээх көрүммүтүгэр боевое развертывание диэн. Очкобут тэҥнэһэр түгэнигэр бу көрүҥ боевое развертывание кини инники таһаарар диэн бар. Ол иһин саамай эрэнэр киһибит кини этэ Алексей Михайлович. Биһи хас да сыл ити көрүҥҥэ наар бастыыр этибит. Инньэ гынан били үөрдэхпинэ бэйэм да эмоциялаах баайы буоламмын наар үөрэ көрсөммүн хайыыбын или тутуһан бар хайаан да ыллаан ылабын. Арай Аммаҕа тиийдибит, Аммаҕа туох миэннэрэ төрдүс бэһис бардылар. Олох кыайан манна хайаабат. Ол иннинээҕилэргэ эмиэ срыв диэн буолла иһэр. Онтон дьэ Мэҥэ Хаҥаластар бардылар, эмиэ онно дьэ срыв буолла. Ырыы диэн бөҕөтө буоллулар атын улуустар. Дьэ биһи мэҥэлэр кыайдыбыт диэн. Онтон биһи кэннинээҕилэр эмиэ оннук срывтаатылар, онтон дьэ бээ хайдар буолбут бу массыынабыт техникабыт алдьаммыт эбит диэн буоллулар. Онно дьэ сүбэлэһэн бараннар без подачи воды диэн буолла. Алексей Михайлович уолаттарын мунньан баран да үчүгэй баайдык баһаарда, маны маны кынаат диэт түргэнник. Уонна саамай үчүгэй тугу результаты онно биһи толордубут. Инньэ гынан дьэ үөрүү-көтүү баҕата арайда мин дьоннорбун эҕэрдэлии кэлбиппэр ола иэдэһэн тоһуйан баран турар. Убайбыт. Оттон син биир оттон буолуохтааҕын курдук бары да хайаһым хорохторум дьэ соһуйдулар аай хайа бутугу иин диэтэ суох эһи бары хайаабаккыт биһи бастаабыттар эрэ диэн буоллулар. Ол быһыгар эмиэ кыратык күнүүлэһиилээхтэр. Оттон Алексей Михайлович Санаатахха бу билигин суоҕа наһаа куһаҕан. Наһаа суохтаатым. Убайбытын мин постоянно сүбэлэһэр, постоянно кэпсэтэр, бу хаҥас олох билэр буолуохтаах. Биирдии чаас хаамыы өссө кырата буолуо. Уһуннук да уһуннук кэпсэтээччибит, сүбэлэһээччибит. Хас биирдии приказпытын барытын ымпыгар-чымпыгар диэри киэн сүбэлэһэммит, быһаарсааччыбыт. Оннук аҕа табаарыс тоһуох буолбута Наһаа соһуччулаах. Онуттан бүгүн хайаатар даҕаны кэлэбин диэн уонна кэлиэхтээх да уолаттарбыт оттон бу кэккэ тугунан биричиинэнэн эмиэ кыайан кэлбэтилэр. Василий Васильевичтаах оттон специально бэйэбит тахсыахпыт диэтилэр. Хаҥаскар иннэ диэн тирет диэттэрэ. Онон олох бэйэлэрэ кэлэллэрэ буолуо. Хомунаммыт диэн. Онуттан эмиэ бу үлэ күнэ игин туох буолан кэккэ биричиинэнэн сорохторбут кыайан кэлбэтилэр. Николай Гаврильевичка Нина Ивановна улахан махтал. Онуттан бу хаҥаспытыгар эмиэ бу Раиса Семеновна таҥаспыт кини поддержкатынан оттон бу Алексей Михайлович биһи байбыт маннык үчүгэйдик үлэлиэ сырыттаҕа дии. Хаамыы оттон бу хайаатахпына Киһи үлэлиир киһи тыыла. Тыыла үчүгэй буоллаҕына, үлэтэ таһаарылаах буолар. Онуттан барыгытыгар түмүктээн туран доруобуйаны баҕарабын, бары этэҥҥэ сылдьаххайын диэн. Ол курдук бүгүн манна биһиэхэ кэлэн олорор Алексей Михайлович Ылгын уола Иван Артемович. Кини аҕата кэлэн олорор уонна уһун кэмҥэ иккиэн ыаллыы олорбуттара. Мин Алексей Михайлович оҕо эрдэхпиттэн бииргэ алтыһа турардаахпын. Первый класстан бииргэ үөрэнэн турардаахпын. Биир сыл Аҕа да буолан хаалан турарда. Алексей оҕо сытыы-хотуу кэлэр-барар кэпсэтинньэн этэ, кыайыгас даҕаны. Кини биһиэхтэн оҕо сылдьан түөлбэнэн эмиэ оонньоон-көрүлээн үрэх наар ыытар этибит. Онно өрүү Өлүөскэ сүбэ-ама буолан дьаһайар этэ. Урут да эдэригэр гитара иһин оонньуур этэ. Күрэххэ волейбол иһин оонньуур этэ, футбол. Оннук Түөлбэнэн Каракка иһин диэн баар оонньуу лапта иһин диэн. Ону оонньуур этибит. Биэскэ Онно онно этэ кыттар. Талааннаах. Хайда эрэ кини ис-иһиттэн талааннаах таайара иннинэн үлэһит да буолан баран онно Леска баһаарка диэн олох дьаһаас үлэлиитигэр түүн түүнүн олох утуйбат былааннааҕыта. Сотору-сотору кэлэн ааһарыта массыынанан мин көрө сылдьарбын. Аны миэхэ түлүпүөннүүр Артур Николаевич ити аллараа туһум уу миэркэтин көрө сырыт эрэ. Уонна ийээр ийээр Ол кини эппитин толорон дуона соҕустан сарсыарда эрдэ туран көрөн түлүпүөннүүр этэ. Оннук да сылдьыбыппыт. Ото уу кэлиитигэр наһаа суохпут. Үлэлээн хамнаһын тута Өрүү кини баар, өрүү кини мотуора иһин үлэлээн сүүрэр-көтөр. Сэргэлэрин халдааттарын барыларын бэлэмниир этэ. Онон буоллаҕына тыйыс үлэтигэр туох да оһол таһай тахсыбат буолара. Ээ, арай биирдэ ол кини Отуордаах Афанасий Егор Егорович тутан таһааран турардаах. Ол дии аллара киирэн баран мотуора дьиэс көрөн устар эрдээх тутан турардаах. Оннук Алексей Михайлович. Дьэ бу төгүрдүк кини туһунан кинигэ тахсыбыта. Мин олус үөрдүм. Кинигэ таһаарбыт дьоннорго улахан махтал. Өйдүү саныы кыахпыт буолтаҕым. Артем Николаевич махтанабыт. Гаражка уһуннук диспетчеринэн үлэлээбитэ дииллэр. Онуттан бу бүгүн биһиэхэ мин убайым Афанасий Николаевич Федоров кэлэн олорор. Кэрэ халгыы итинник баран иһиэххэйин. Кэрэ олорун. Биһэ Йоскален антио. Биир кэмҥэ диэн сылаахат көрөөппүт. Билин баара бите олор хеттуон үгэр. Диэхтээтэ. Уопсайан кини уруккаттан билэбин, 60 сылларта. Бэйэм Майа ахтыйбытар каникулбар манна аймахтарбар кэлэ сылдьаннаары билсэр этибит. Ол кэннэ уһуоптарга үөрэммитим. Онтон икки сыл армияҕа сылдьыбытым. Онтон үс сыл кэлэн эмиэ үөрэммитим. Мин алта сыл аан дойдуну кэрийэн кэлэммин. Оттон түөрт сыл ахы көрсүбүппүт. Кини ровно армияттан кэлбит онно. Эмиэ ыксаттар буоламмыт мустаннар кэпсэтэр биир этибит. Мин 76 сыллаахха свадьбалыырбар киниэхэ саатыйар буолбута. Ол хааскыта биир да баар биһиэхэ. Ол эрэ хааска баар эбит свадьбалыттан аһалар уохтар хардары. Онно Рамай илдьэн турабын хардара. Инити туохха улахан кыайан устубан хааллым телефоммар. Уопсайынан кини диспетчеринэн уһуннук үлэлээбитэ. Отделение отделение төһө чох баарын суон араас билэр, көнүкуорум төһө тиийбэтин билэр биһи. Уһан билэргэ диирдээх ордук курдук этэ. Иннэ бачча хаалбыт бачча. Ону биһигиттэн ыйытар. Төһө көнүкуорум хаата далга көрөр дииллэр. Холом тиийэн түөкүр буоллар. Онно тэн ол нөҥө батын билэр уонна бу уопсай центры кытта араациям барын билсэллэр ол хаҕына. Инньэ гынан биһи Көрдөрүү да улахан этэ. Мэне туха Россия диэн знамяны ылыахпыт военный хоппула. Суоппардар күрэхтэһиилэригэр. Ону таһынан бу биһи коллективпыт ажа туэта сплошной этибит. Суоппут, түөкүлэрбит суох буолан балыыһалары кытта кыттыһаммыт кыргыттары ол ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр этэ. Аны биһи уолаттар Матроска диэн үҥкүүлээх этибит, алтыга буолан Нараны үҥкүүлүүр этибит. Собус тоҕото бу гараас Центральный гараас Наахы сопхуоһу уонна Дьөрө Попова Хороолка диэн күрэхтэһиммит бастыыр этибит, ону Наахыра тиийбиппитигэр дьэ бары сопхуостар Сиэмэкит ол киһи кэлэр дьону кэлэ олордубут, ол биоспасыменнары кэлэри. Оннук кэннэ түмсэн туохулларыттан биһи аҥардар гараастар эрэ буоллахпыт. Адьа бары мээчиккэ бары дьүшүдү оонньууллар уолаттарбыт. Тусталлар даҕаны маска тардыһаллар. Биири танньыытыгар үчүгэй уолаттар элбэхтэр этэ. Онтон бу сопхуос ыһыллыыта буолта. Ол инньэ туохха бэһэп куотка пожарный массыына уонта баар этэ, онно дьуурса бэйэлэрэ олорбут онтон туох оҥорон биэртэрэ хоппуос депо этэ билин турар. Онно үлэлии кэлбитэ кэнники. Онтон туран сопхуос ыаллары батын иһэн кээспиттэрэ. Өйөскүн сылыба хобус сатыы тугу харыллан олордо. Ол депоны. Биир да хамнаһа бу. Онтон мен баһа диимитин өстүбэ оҥотторбут, өссө бастыйа оҥотторбута. Гааһынан барыахтаах баллонна. Ону өтө. Жидка газ буолар. Ол мана табылы хоҕа онтон иҥнэннэр кыан оҥорбокколор. Инструмент кыстыбатын быттара, онтон отон билин бэйэ аатын олоруохтаах манна. Сушигын айахтаах, консерва оҥоруохтаах басы станоктара баты баар этэ. Onu батыыланнар ол харабыл уһах буолан он сибинен металлга дебран халбыттар бүттэ биир күнүсэ күннэ. Onu да Холлор оннук ол өлүөскүнэ баахтыы ити диэбит механ кэбиһэхтээтилэр путуону. Оннук улахан махталлаахпыт быһа өлүөскэ. Уопсайын күнүс түбэһэтэ маһата туохта үчүгэй этэ. Уонна баймахтарыгар, оҕолоругар, сиэттэригэр уһун доруобуйаны үчүгэйдик кырдьын диэн махтанабын. Ольга Прокопьевна, Майа диэн эмиэ биһиэхэ ыраах дойду бүлүгэр тымныыга, ону кэлбиккэр махтанан тураммыт, баһаалыста, саҥастара. Алексея 1979 сылтан ылата билэбин. Бу халыҥ аймах Петровтарга кийиит буолабын, мин эмиэ. Вот, онон буллаҕына оттон бу Майаттан соҕотох представитель мин. Онон оттон аан бастаан Алексей буллаҕына мин бэйэм идэбинэн медсестрабын. 79 сыллаахха онно миэхэ ыарыһах буолбута. Онтон билэммин, онтон эһиилигэр кинилэргэ кинит буолан бу мин кэргэним Дмитрий Афанасьевич Николай Филипповичтаах ииппит уоллара буолар. Вот. Онтон чаһаҕалааммыт биһиги бэйэбит даҕаны атылыы саастаахпыт. Алексей буолан мин кэргэммиттэн биир сылаҕа, мин Раяттан биир сылаҕабын. Оҕолорбут эмиэ бииргэ алтыһан бииргэ улааппыттара. Кэлэллэр, бараллар, тоҕо эрэ наар ала-чуолаан наар кинилэргэ кэлэр этибит биһиги. Ото Алексей ити бары бүттэргэ кыттыһан туран сүрдээх чычаас дууһалаах, киһини өйдүүр. Биһиги үөрүүлээх күммүтүгэр үөрсэн, хомолтолоох күммүтүгэр хомойсон, Сүрдээҕин мин киниэхэ махтанабын, олох Алексей Алешаҕа. Уонна эппиккит курдук сүрдээх үлэһит. Уонна бу Нөөрүктээйи олохтоохторугар биһи убайбытын чиэстээн, бочуоттаан бу өйдөбүнньүк кинигэ таһаарбыккытыгар бэйэм семьям аатыттан сүрдээҕин махтанабын. Вот кини үлэлээбит үлэтин, олорбут олоҕун барытын сыаналаан Вот ити этэргэ дылы ити кинигэ үйэттэн үйэҕэ бара туруо, оҕолоруттан сиэттэригэр, хос сиэттэригэр оннук ити оҕолор биһи эһэбит маннык этэ диэн үйэттэн үйэҕэ ордук үйэтитэн кэпсии туруохтара буоллаҕа дии буолта. Уонна чисто баралларыгар бары доруобай буолун, Раиса Семеновнаҕа кийиит буолар киниэхэ син биир кини мииттэн кыра ол иһин Мин кийиитим диибин, оҕолорго Алексей Михайлович аатын ааттатар оҕолордоох, өрүү кини кинини үчүгэй эрэ өттүнэн ааттата туруохтара диэн мин оҕолорбор эрэнэбин. Уонна бу өйдөбүнньүк кинигэ тахсыбытынан бу семьятыгар бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Василий Дмитриевич Шарин кэргэнэ Маргарита Егоровна Шаринаҕа тылы биэрэбит. Чэ, үтүө дьоро киэһэннэн бүгүҥҥү бу тэрээһин кыттыылаахтара. Бу үлэ сылыгар сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолла бүгүн биһи нэһилиэкпитигэр. Ол курдук үтүө үлэһит киһи аатын үйэтитэн Алексей Михайловичка бу кинигэ тахсыбытынан биһиги манна мустаммыт ахтан-санаан ахта саныы олоробут. Уонна биһиги бу детсад коллективын аатыттан, нэһилиэк түөлбэ олохтоохторун ааттарыттан биһиги администрациябыт үлэһиттэригэр уонна бу библиотека үлэһиттэригэр бу сүрдээх үчүгэй кинигэни күн сирин көрдөрдүлэр диэн махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Мин Алексей Михайловиһы 1969 сыллаахтан билэбин. Ол аата биһиги тохсус кылааска үөрэнэ сылдьабыт. Манна куорат оҕолоро, 20 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ. Тохсус А класстары кытта шефтаһа манна Павловскайга аан бастаан тахсыбыппыт. Интернакка түстүбүт, эргэ интернакка, интернат дьиэтигэр. Онно буланы кинилэр онус класска үөрэнэллэр эбит. Алексей Михайловичтаах Перетятка баар, Алексей Михайлович баар этэ, Захаров Анатолий баар этэ. Ону кэлэннэр биһини кытта дьэ куорат кыргыттарын кытта волейболлууллар игин. Арай Перетятка таҕыста уонна били киэһэ биһи мэликтээммит күл да күл буолбуппутугар таххан арай биһини буойар сөп, аны биһи учуутал диэн аатыбыт. Хадара маннык улахан иин туох баа көрүҥнээх этэ дибат да. Онтойбут балааны баары уһуоҕа онус кылаас үөрэнээччитэ эбит. Дьэ оннук аан бастаан кинини онно көрөн турардаахпын. Онтон манна бу кийиит буолан үлэлии тахса э кийиит буолан кэлэн бараммын үлэлии тахсан бар э манна нэһилиэккэ кийиит буолан кэлэн бараммын дьонтон чугастыы билсэммит. Кэргэним Василий Дмитриевич наһаа чугас табаарыһа доҕоро этэ. Били внештатный работник диэн ааттыыллар этэ Василийы. Алешкатынан сарсыарда олох почти хотонун көрөөт даҕаны сарсыарда аҕыс чаастан иккиэн түмсэллэр. Күнү быһа олороллор. Тугу наатый онно диэн. Дьэ араас оонньууну бартын оонньууллар эбит ол олорор. Уонна былаан ол быыһыгар этэр, о Алексей Михайлович дьэ уолаттарын үөрэтэр да үөрэтэр. Күн аайы олох хастыы эмэ тэтэрээккэ конспект суруттарар диир. Ол аата буоллаҕына Алексей Михайлович били туга биллэр буолла дии. Вот наһаа грамотная, наһаа маннык үлэтигэр бэриниилээҕэ, туох баар били саҥа туох киирэрин чисто барытын уолаттары конспектатан олох студеннар курдук үөрэнэллэр дии. Ону эн тугу мэһэйдэһэҕиний баран диир этим күлэбин ону туга биһи мэһэйдэспэккэ бэйэбит дьонно арааһы бардын оонньуубут, кэпсэтэбит диэн. Ону Алексей Михайлович били айаннаабытыгар сүрдээҕин диэн эмиэ наһаа чугастык ылыммыта. Олох эмискэ баай барбытыгар соһуйа, соһуйда да быһыылаах этэ уонна били наһаа чугас табаарыһа буолан үлэтигэр сүрдээх да бэриниилээх диэн сөҕөр этэ. Онтон биһи детсадтар буоллаҕына бу ымпычылар кытта 2012 сыллаахха Алексей Михайловичтыын сөбүлэһэн бараммыт икки тэрилтэ бэйэ-бэйэбитин кытта маннык шефтаһан доҕордоһобут дуо диэммит кэпсэтии ыыттыбыт. Уонна онтон атын наһаа үчүгэйдик доҕордоһон, кинилэр били ремонт ыытар буолахтара кинилэргэ баран ремонт ыытабыт, бииргэ концердыыбыт. Аны туран бааны кинилэр биһиэхэ сылын аайы Саҥа дьыл саҕана кэлэннэр дьэ хаар оҥоһук, муус оҥоһук оҥороллор этэ. Уонна уонна махтанарым диэн Алексей Михайловичка туох били проверка, пожнадзор кэлэр буолла да мен сразу түргэн баатык Алексей Михайловичка диэбин, Алексей Михайлович хассын биһиэхэ проверка кэлэр үһү. Маргарита Егоровна, олох долгуйума. Все, конкретно бурдук этэн кэбиһэр. Онон буланы биһиэхэ олох маннык хахха, дурда хахха буола сылдьыбыта. Наһаа үчүгдүк тапсан үлэлиир этибит, эдэрдэргэ олох сүбэһит, амаһыт, эчи билиитэ, кругозора киэҥэ, туох баар темаҕа барытыгар маннык кэпсэттэхпитинэ сүрдээх үчүгэйдик кэпсэтэбит, элэккэйэ, уонна олох били байыаннай туохтаах, били үлэтэ даҕаны байыаннай, онон буоллаҕына бэрээдэгэ даҕаны, бэрээдэги даҕаны Эбиэннүк байыаннайдык ирдиир этэ. Холобур, кыргыттары баранна кыратык эмэ хойутаан тиийдэхтэринэ сразу миэхэ диэн Маргарита Ивановна кыргыттар нуомета хойутаатылар. Хуохтар иннидитиэр. Онон баллааны кини сүрдээх бэрээдэктэ бу байыаннай бэрээдэги режими режими бэрээдэгэ дьахай тутуһар. Уонна мин санаабар буоллаҕына, холобур кини олох салгыы үөрэнэн бу бэйэтин өссө үрдэппиттэ буоллар сүрдээх үчүгэй салайааччы буолан тахсыах эбит. Ол да буоллар ити бэйэтин тэрилтэтин эмиэ сүрдээҕин үчүгэйдик салайан республикаҕа, улууска эрэ буолбакка республикаҕа тиийэ биллэрэн олордоҕо дибат да. Биһи биһиги МПЧ-ларбыт бу республикаҕа, улууска тиийэ бастыҥ тэрилтэлэр этилэр. Ити билигин даҕаны эмиэ иннэ диэн аҕыннылар. Уонна наһаа дьону кытта уопсай тылы булан, ханнык баҕарар ситуацияттан таһааран, син биир сүбэ-ама биэрэн, сүрдээх үчүгэй бу саната сылдьар салайааччы, саната сылдьар табаарыс буолан олорон аастаҕа дибат да биһи кини куруук үчүгэй саныыбыт уонна бу кинигэ тахсан кини аатын үйэтитэн бу аата үйэлэр тухары ааттана туруоруллаҕа дьэ уонна үчүгэй диэн бүгүн манна сиэттэр мустубуттар оҕолор оҕолор оҕолоро сиэннэрэ бу эһээлэрин таайдарын туһунан кинилэр уже маннык истэн олороннор бу дьоннор этэллэрин ылынан эмиэ инникигэ эмиэ бу Алексей Михайлович курдук дьоннор айма оҕолор үөскээн тахсыахтара, кини ситэ олорботох олоҕун салгыахтара диэн эрэнэбит. Уонна бука барыгытыгар доруобуйаны баҕарабыт. Бүгүн сүрдээх үчүгэйдик маннык бары сырдык санаалаах, үөрэн-көтөн, төһө да тымныы буолбутун иннэр үөрэн-көтөн кэлэн олороммут бу аймахтарыгар үчүгэйи, сырдыгы тугу биэрэ олордохпутчубут да. Онон бука барыгытыгар доруобуйаны этэҥҥэ буолууну. Бүгүн Михаил Николаевич Назаров музыкальнай нүөмэрдээх кэллэ. Дьэ, баһаалыста киниэхэ эҕэрдэм ырыата биэриэххэ. Павловскай орто оскуолатыгар бииргэ үөрэммит үөлэннээҕим, табаарыһым да диэхпин сөп. Петров Алексей Михайловичка кинигэ таххабытыгар сүрдээҕин биһиги эмиэ үөрэбит, кыттыһабыт уонна бу киэһэ этиллибит тылларга барытыгар кыттыһабыт. Наһаа үчүгэйдик дьоннор саныыллар, наһаа үчүгэйдик аҕыннылар. Аркадий Алексеев мин хотугу тиитим диэн ырыалаах. Ол ырыа бу танарааһынай тэрээһиннэргэ эр дьоннорго ананан айыллыбыт ырыа курдук. Онон мин бу бырааһынньыкка эмиэ Алешаны санаан туран мин хотугу тиитим диэн ырыаны ыллаан иһитиннэрэбин. Энигин тиит маспын махтана көрөбүн Хорсун хайгыыбын тулуургун сөҕөбүн Элэр сахалыы саҥарар курдуккун Лабаҕын далбатын эн миэхэ уммуккун бэйэбэр холуйа көрөбүн эйигин тыал сөрөөн ытыйан эриллэн үүммүккүн Тон буорга Тон мууска туурагыны тутуһан, Тон буорга, тон мууска сирискин эн тарадан, Энигин тиит маспын махтана көрөбүн. Хорсун хайгыыбын, туолургун сөҕөбүн. Бэйэбэр ауя көрөбүн, энигин тыал сэрэн итийэн эриллэр. Чэ, Раиса Семеновна бииргэ төрөөбүттэрэ. Балта, Анисия уонна Валерий убайа. Баһалыстан кэлин. Биһи бу, это мин бу Алексей Михайлович билбитим олоҕор ааттам эмиэ. Ыспытыыны бүтэрэн манна суоппарды кэлиэхпиттэн. Манна кэлэн балтыбын кытта бу эргэ Павловскайга олорбуппут. Онно Өлөксөй киһин это саас диэкиннэн кэлэрэ түбүтүгүрэ элбээбитэ. Онтон ото Өлөксөй билэбин олох Манна бастаан Бадааҕа уһуппардаабытым. Онтон да ол Алексей Михайлович туохтаан саас Расулада молоко уһуктарынан барбыт. Онтон ыла тарааһыны ПМК-нан үөдэннэн үлэлээбит. Алексей Михайлович кинигэтин олох астына көрдүм. Барытын биир биирдии илииһинэн көрөн ааҕан. Эмиэ олох кэрэхсээтим, наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут. Уонна туох диэхпин барыта наһаа үчүгэй бу кинигэ таһаарбыттан улахан махталбын тиэрдэбин. Бу дьиэ аатыттан, бииргэ төрөөбүттэрин ааттарыттан уонна туох диэхпин барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны баҕарабын. Дорооболорун. Мин Тааттаҕа барбытым 37 сылым буолла. Онно оттон кэлэ-бара сылдьабын. Алексей Михайлович мин кэлэрбин наһаа үчүгэй хайыыр. Бэстэххэ түһэбит, ону сразу Алексей Михайловичка звонить гыннахпына Оо, били сотору тиийиэм, күүтэ түс кыратык. Наһаа үчүгэй туохтуур этэ. Ону көрсүһэр этибит, кэпсэтэн. Уонна тэйэн билигин манна өр буоламман бараар диэччи. Оҕолорум уонна миигин күүтэр буолахтара дии уонна сибээ күүтэ түстүннэр кыратык олор диэччи. Онно гынан олорор кыратык олорор киһим барааччыбын. Атаарар иҥниир этэ. Алексей Михайлович биһи наһаа сүрдүк кэпсэтэр этибит. Ол иһин күтүөппүн наһаа сөбүлүүбүн. Онно кинилэр оҕолорун эмиэ көрөр этим. Үксүн Максиммын. Онно Маринкабын эмиэ көрөр этим. Онон Ону сотору сылыда дояркалыыр эрдэхпинэ кэлэллэр этэ Максимы. Биир бичиэнньэ уонна кэмпиэс сиир ынахтаах этим. Онно кэлэн маннык элбэх бичиэнньэни аҕалан биэрэллэр этэ бу оҕолор. Үчүгэй баай этэ. Оннуттан Ити кинигэ таһаарбыттартан наһаа үөрдүм. Э, наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттар. Эдьиийбэр хайаан даҕаны барабын диэммин тиийэн кэлэбин син биир. Уонна быйыл оттон эдьиийим ахсынньыга кэлэн хас да хонон барда. Ааһа. Кыра уолум малааһыныгар инньэ гынан наһаа үөрдүбүт аҕай. Ол иһин. Уонна барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Үлэҕитигэр ситиһиини. Бары дьоллоох буолун. Наталья Алексей Михайлович бииргэ төрөөбүт балта Наталья Михайловна манна оҕолорунаан кэлэн олорор. Онон дьэ кыргыттарга баһаалыста манна чугаһаан. Убайым ытык Миигиттэн биэс сыл аҕа. Ону наар этэллэр. Алексей Михайлович быраатым дуо? Оо, миигиттэн аҕам ол биэс сыл аҕа диибин. Уонна Оттон оҕо сылдьан убайбыт убайбын анаан кэллэхпинэ Отой убайдарбын батыһаммын мин олох бэйэм уол оҕо курдук этим, этэргэ дылы миигин диэн, тугум диэн баһаам быһыылаах Батыһа сылдьабын, кинилэр кинилэртэн ылта дьүөлүү да үөрэммитим, тыыны даҕаны эрдэ үөрэммитим, бииргэ сылдьаммын. Улаатан истэхпинэ оттон премьер ылар этим, киниттэн кини олох эрдэттэн ааҕар этэ кинигэни. Туох анныгар Порхон анныгар сытан эрэ дьэ кинигэ ааҕар этэ алдьархай. Нууччалыы ааҕар үксүн. Уонна кинигэ былдьаһабыт игин. Убайым онно хоһоон суруйар этэ. Ону да ким да мээнэ билбэт. Кыра от күөҕэ тон блокноттаах этэ, онтугутугар хоһоон суруйар этэ, ону нууччалыы суруйар. Аны гитараҕа оонньууллар, ти бииргэ төрөөбүттэрим бары оонньууллар этэ, мин эрэ оонньообоппун. Аһаа, аны ыллыыр этэ Лүөскэ. Уонна туох Үчүгэй баатык ыллыыр этэ, куолаһа үчүгэй этэ. Туох наһаа долгуйа хааллым. Аны туох ким ырыатын наһаа сөбүлүүр этэ, этим ким Киркорова олох сөбүлээбэт артыыһа этэ гынан баран дьэ кини биир ырыатын олох наһаа сөбүлүүбүн диэн Не мама тихо говорила диэн ырыатын олох наһаа сөбүлүүр этэ. Ону сарсыарда эрдэ туран оттон түлүпүөннэһэбин уонна олох алта чааска эмиэ киниэхэ тиийэммин наадалаах буолуохпун наадабын этэбин. Ото уопсайынан туох баар наада буолла да наар убайбар оҕо төрөөһүнэ буоллун кинини баран аҕалтарар ол суох оҕо ыарыйда ким эрэ ыарыйда кинини көрдөһөбүт Уонна оҕолорум оттон бу кыргыттары, улахан кыргыттары олох кини үс кыыһы олох биэбэйдээбитэ диэххэ наада, улахан Надяны оһох биэбэйдээбитэ. Кыра дьахтарыттан тубайдар иккиэн көрөллөр этэ Валералыын убайбынаан. Көмөбө буолаллар этэ. Ол сана мин оҕолорбор наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ, барыларын кытта оттон кэпсэтэн-ипсэтэн, оҕон этэн арыт даҕаны буолааччы этэ. Уонна убайбытын олох манна Арыйаан кэлэр манна. Бу бу кыра оҕо этэ буоллаҕа. Бу уолунан албынныыр этим олох таайын курдуккун. Леска бэйэҥ курдук буолбулаар диэммин албынныыр этим Дьиҥнээхтии албыннаабат. Дьиҥнээхтии Алексей Михайлович курдук тоҕулаат. Уонна тоти сиэттэрбин оннооҕор олох тур этэ күлэр этэ. Дьээбэлээн хас кэллэҕин аайы кэһиилээх кэлэн дьээбэлээн. Чоттон итинник. Уонна да кыргыттар этиэхтэрэ буолар бэйэлэрэ. Ото мин эмиэ таайым туһунан аҕыйах тыл этиэхпин баҕарабын. Таай кэлин биһиги наһаа туох этибит. Отон мин кэпсэтэрбин бэйэм наһаа сөбүлүүр этим. Аны эһээбинээн да кэпсэтэр этибит, оны таай кэлин особенно таптаан кэпсэтэр этибит. Ону олох кыра киһи дьон өйдүүрбүнэн миин таай кэлин куттууллар этэ. Киирэн кэлээр, наһаа да куттанабын олох. Аны дьэ таай билин хаалларыахпыт. Куттууллар этэ, онтон арый улаатан баран өйдөннөҕүм дии. Онтон дьэ тахсан кэпсэтэр буолбуппут. Ону кини туох баҕайы оҕону кытары оҕо, бile кырдьаҕаһы кытары кырдьаҕас, эдэри кытары эдэр, хадыр оннук энергиялаах этэ бэйэтэ эһэт. Онтон билигин санаатахпына, били туох эбит, наһаа көҥүл киһи эбит бэйэтэ. Ону ити ким эрэ эттэгии үөрэммитэ буоллар улахан тойон буолуо этэ Нина Ивановна син диэн. Наһаныахпар кини бэйэтин наһаа көҥүл киһи этэ. Ханнык даҕаны били рамкаҕа киирбэт, били барыта бэйэтэ баҕарбытынан. Барыта бэйэтэ баҕарбытынан эрэ оҥорор. Ону киниэхэ били кимтэн даҕаны кимтэн даҕаны тутулуга суох этэ. Эмиэ ким курдук эһээм курдук этэ. Кимтэн да тутулуга суох, олор бэйэтэ мнениелаах, уонна бэйэтэ били санаалаах, уонна наар куруутун бэйэтин санаатынан сылдьар этэ. Ону мин таайбынаан эрдэ этиһэн да ылар этибит, мөккүһэн да ылар этибит. Уонна хайаатар даҕаны иһин биир эйэлэһэбит игин һэп. Уонна дьэ элбэх элбэх истэбит. Һэп. Ону тохтуур уонна тохтуур этэ. Олох миэхэ дьэ эдэр сырыттахпына көмөлөһөн биэрэр этэ. Биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Таайбар дии туохха пожаркаҕа элбэхтэ сылдьыбытым. Бу бэттэх да сылдьартым бэттэх ол пожарка эмэ хаһыы тиийэрим буолар диэн сөп араска кинини массыынанан бырахтараары кэтэһэ тиийэрим буолуо сөп. Уонна анта бэстээххэ олох элбэхтэ сылдьыбыппыт. Тиийэбин уонна тиийэн бараммын продукты атлаһыым эбэтэр ааһан иһэн, кэлэн иһэн диэбит курдук киниэхэ киирэммин олоробун, дьэ кэтэһэбин күнү быһа кэтэһэбин хаһан үлэм бүтэрин сөп. Ону кини дьэ биһитини ол ханна баҕарбыппытын дьэр таһар буллаҕа диэ. Онтон аны тохтуур тиийэммин аны маны косметика атыылыыбын сөп эдэр сылдьаммын харчыланаарыбын. Ону дьэ ол косметикабын туппутунан Тадиоска тиийэн кэлэбин депоҕа. Улахан баһыҥкалаахпын, мас соһон хайа тугун сылдьаҕын диэбинэ, тан косметика тылы сылдьабын иҥин диибин. Аны кимиэхэ кимиэхэ тылыахпын барыта дьэрдилэр буоллаа диэбит Аны этэр чэ диир билигин ханна эрэ барыахпыт. Мин үлэбинэн барыаҕым, онтон косметиканы атыылаһар игин диир. Ону дьэ Лесковскай гын айан көтөн түһэбит иккиэн. Кини үлэтинэн үлэлиирэ буолуо дии. Онтон дьэ мин киирэммин ол косметикабын ала дэлби атыылыыбын. Атыылаа диир онно чүөчэлэр бааллар атыылаа диир аны. Дьонуҥ наар поддержкалыыр этэ биһигини. Ону тоһуох буолан хаалбыта, наһаа соһуйан хаалбыппыт. Эмискэ баар буолан хаалбыта. Ол гынан баран, түн санаатахпына, Киниэхэ баҕар эмиэ дьылҕаттан оннук үчүгэй буолуо. Били эмискэ кини оннук ыалдьыбакка, били ыппакка баттаҕа диэбит онно баҕар дьылҕатынан онно биир дьүөгэбэр эппиттэритинэ диэбитэ дьоллоох киһи буллаҕа дии диэбитэ. Дьоллоох киһи буллаҕа дии диэбитэ. Эмиэ кини бэйэтэ баҕарбытын курдук буолуо мэһэниэхпэр. Ону билигин таайбын хаһан даҕаны суох курдук санаабаппын. Ити ахтыыга хоруйа сатаабытым, аны сатаан хоруйбатаҕым. Хоруйдахпына анаан, ону анаан кэллэхпинэ ытаан барабын, ол иһин хоруйбаппын. Онтон эмиэ хаста төхтөрүйэн хоруйа сатаабытым. Онтон туохтуубун, онтон билигин хайдах эрэ маннык били биһиэхэ наар көмөлөһөр киһи буллаҕа дии араас таайбытыгар бастакы уочарат туох да буоллун, ону туохтуубут. Билигин ханаат ээ оттон хата эрэ миэхэ иһин биир тыыннаах курдук хата эрэ оннук кини дууһата баар дуу, хайдах дуу, оннук саныыбын мин хайдах эрэ. Онон таайбын наһаа ким таайбыска туһунан кинигэ тахсыбытыгар наһаа үөрдүбүт. Вообще, олох бу Раиса Семеновнаҕа хаҥаспытыгар, да, хаҥаспытыттан кырдьыктыы тыыл, үчүгэй тыыл буолан били тохтаатаҕа дии. Инник Тайлес кэмэ көҥүллүк бэйэтэ баҕарбытынан олордоҕо дии, холобур үлэлээн, хамнаан да, киһи бөҕө көмөлөһөн. Ону бу дьиэ кэргэнигэр уонна оҕолоругар, сиэннэригэр, биһи да оҕолорбутугар Нина Ивановна уонна Николай Гаврильевич наһаа улахан били кылаат оҥордугут. Ону мин эһиги ол кылаат оҥорбуккутун наһаа улаханнык махтанабын. Эп улахан баҕа үлэттэн тахсар киһи эрэ сатыыр бар барыта сатыыр үлэтэ буолбатах. Диэбит ону олох дьиҥнээхтик бу ылсан, ити идеяҕа итэҕэйэн, олох бартын тиһигэр тиһэҕэр тириэрдэн бу кинигэ тахсыбытыгар биһи дьиэ кэргэммитигэр бастакы кинигэ буолар. Ону наһаа улахан махтанабыт. Наһаа улахан махталбытын тириэрдэбин оттон мин бэйэм. Дьиҥинэн үтүө киһинэн, ушу киһи буолла дии. Бүгүн биһиги таайбыт Алексей Михайлович Петров, мин балаан олох таайбын таай Өлүөскэ диэн аттаабыт эбиппин. Таайдарбын оттон мин бэйэм аттааппын. Таай Валерий Михайлович Бабах диэбиппин, таай Алексей Михайлович Өлүөскэ диэбиппин диye. Оннук гынан оттон мин оҕо сааһым хаамай оттон наһаа дьоллоох хаһастаах этим. Эбэм эһээм, оннуттан таайдарым, эдьиийим тапталларыгар олох угуттанан улааппыт бастакы сиэн, бастакы улахан оҕо буолабын. Ол иһин оттон бу дьиҥинэн туох ахтыы суруйбутум ээ. Ахтыыбын ыыппытым, онон барыта кинигэҕэ, конечно, туох буоллаҕа дии, иһин биир регламеннаах, игин ол иһин кинигэҕэ иһин киирбэтэх, оннуттан наһаа аһары уйан туох быһыылаах кинигэ туту оҕолорго эмиэ ыытыам, көрө-истэ сылдьалларыгар диэн. Вот. Отон таайбын кытта хэбэстэн миэхэ бастакы этэргэ дылы миигин наһаа оттон хайыыр этэ, маанылыыр этэ. Бастакы велосипед диэн бастаан олох этэргэ дылы трехколесный, двухколесный, потом качели диэбит курдук оҕо дьоллоох сааһым олох ол хачыал аттыгар ааспыта диэххэ сөп. Вот парты бэлэх бөҕөтө бэлэхтээн, оннуттан кэнники студеннар ыларбар тоҕон сылардаахха били туох наһаа кырыымчык кэм этэ дии. Ол кэмнэргэ били таҥас сапта хоччохуохатын, но дьэ бастакы хонум диэн Һэп олох уонна биир түгэнин аһа өйдүүбүн. Били хайыырдымнар тоҕо эрэ туох аайы били туох дииллэрий теплоходунан иин кэлэргэ иһин биир барыта били хаччы туох иин буоллаҕа дии. Аны улаханнык ол хаччы да суох биһи аҕабыт эмиэ туган биир сыллаахха э 92 сыллаахха бүгүн сиртэн барбыта. Ону былаана олох таайым миэхэ эмиэ аҕам курдук киһи буолбута. Ону тахсан кэлэ турабын манна Павловскайга иһэ туохтан куораттан Ону буоллаҕына субатаайа таххабын уонна аны биирдэ буолан хайата кэлэммин хаччылар эбиппин сөп тайбыттан. Бэйэтэ да элбэхтэр ол да буоллар син биир тахан кэлэ турабын олох куоракка киирэн бараммын били ырыынакка наһаа үчүгэй ырыынак били хаан кэлбитэ дии ону маны бары тылыыллар аҕай биир сырыга киирэммин арай наһаа элбэх наһаа үчүгэй суумкалар тураллар һэ Оны дьиҥинэн биир муҥканы былаанын ылыахтаах этим. Хуох буоллаҕа дии, киирин олох биир кылабачка складчы диэбит курдук көрөн бараммын кыаналаах инсэ. Олох хайаан да ылыахпын наада диэммин аны олох ыллым. Хэп, оны төттөр тахан кэллээмгэ хаччым хуох. Тайбар тиийэн кэллим. Оны аны оланы биле эмиэ эмиэ хаччы көрдөөрү диэбит курдук. Аны шыбатык баһаран, үбэлээн оттон этэр була бу мөхпөккө гэнсэ билигин дьигинэн тоҕуну тоҕо маннык Түтөр таартаххаҕа индия мөҕөллөр баттан олох мөхпөт да хайаабат даҕаны наһаа үчүгэйдик оттон онно хайаан күн бачааҥҥы локкула бачыгас калачтары наһаа сөбүлүүбүн диэххэ сөбүлүүрбүн ыллаҕым дии тайбар атахтан вот уоннаттан. Элбэх, наһаа элбэх кэпсэтэр этибит олох туһунан, дьоҥҥо сыһыан туһунан, истиҥ сыһыан туһунан, таптал да туһунан дии. Оччолорго олох эдэр хаҥа бу олоххо үктэнээри сылдьар киһи буолан манныкка миэхэ олохпор эмиэ наһаа сабыдыаллаабыта таайым. Вот. Уоннаттан дигин ахтыыга элбэҕи суруйбутум, онон ыытыаҕым туохха оҕолорго. Оннуттан киһини барытын ытатар талааннаахпын диэбиккэ дылы Тоҕо этэй? Бу кинигэ тахсыбытыгар Николай Гаврильевичка уонна Нина Ивановнаҕа бары көмөлөспүт ити библиотека үлэһиттэригэр уонна оттон бу биһи нэһилиэкпит администрация администрацияҕа барыгытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбин. Ото биһи дьиэ кэргэн аатыттан уонна бэйэм тус ааппыттан эмиэ наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Оннуттан өссө да аҕыахпыт турдаҕа дии ис хоһоонун хас биирдии киһи бу ахтыытын. Оннуттан өйбүтүгэр санаабытыгар, биһиги оҕолорбутугар, вообще киһи маннык туох дьоно хаһыараахпытым киһи оҕугар хаамай били кэннититтэн хааллара хаалларара диэн кинигэ там дневники уонна туох эрэ суруктара диэн эбит. Сөп кырдьык оннук эбит. Онно былаана билэн аһаа элбэх киһи оннук суруйан хаалларыахтаах эбит бэйэтэ эмиэ ахтыылары даҕаны аһаа оннук суруйа кинигэн туган өйдөбүл буолан хаалар ону бу кинигэ наһаа то биһи дьиэ кэргэҥҥэ улахан эмиэ кылаат буолар бары бу аймахтарбыт игэн бу бииргэ үлэлээбит дьонноро чугас дьонноро игэн бары ахтыылара туох буолан хаалар буоллаҕа дии өйдөбүл буолан как наследство хаалар Онутон бука бары доруобай буолун, чэгиэн сылдьын. Отон Таалиска кыдьык наһаа маннык туох этэ. Наһаа дьону кытта наар дьон туһугар диэн. Дии. Ол иһин дьон туһугар диэн наар бэйэтин оннук туохтаах этэ. Куруутун оннук көмөлөһөн, Наһаа харыстабыллаах сыһыаннаах, чугас эрэ дьонугар буолбатах, бука барыбыттан, бука бу нэһилиэгин да дьонугар, бука барыларыгар наар куруутун оннук ис дууһатыттан оннук көмөлөһө хайыһыаччар киһи этэ. Вот. Чэ маннык. Большой по жизни. Короче. Осынан эһээбин даҕаны таайдарбын хас ас тоҕус ааспыт диибин аҕам өлбүтүт Фото буолан эһээбин Баара дии баҕар. Хаби. Бар ылык тылларды Мен оннук өйдүүн атын чил билим бэрди. Хасыр бүтүнче час кылы аттыры дорочу ванна. Мен туунун барачу. Көр диэн короче. Хадда үлэлээҕин диэн. Дед киһи аҕыстан үллээн кэлэн баран хасыр бүтүн час кылы бүтүн булгун бүтэрээччи. Хадыр ол бір халаабыт. Таайбыт. Ты бархан. Бүттэ быһылаах. Николай Гаврильевичка, Нина Ивановнаҕа бары көмөлөспүт, кинигэ тахсыытыгар көмөлөспүт. Дьоммутугар сэргэбитигэр олох улаханнык махтанабыт. Махтанабыт. Никифор Маркович Аха, баһаалыста, уонна киэн кэлин. Андреев Егор Иванович бу хаһалайааччы, туйах хатарааччы. Онон дьэ баһаалыста бу наһаа үчүгэйдик тулуйан тэһийэн кэтэспиккитигэр махтанан тураммыт. Түгэһинэн, биһи Алексей Михайловичпыт Михайловичтан аттыр этибит куруук. Кинигэтэ тахтабытыгар махтана этибит Николай Ильич Ивановна. Кылгастык кэпсиир улахан миин Алексей Михайлович куоракка үлэлдьэн сүүйдүм. Управление үлэлдьэммин куруук чугас дьоно брат эттилэр дешевады кэлеккэй баады киирэн любой тойону любой отделга киирэн чобааты кэпсэтэн наадыйбытын барытын ылан таххар начальник Владимир. Ол кырдьан мин кэргэммин бу Павловскайга бырааһын наалыттарыгар ылла. Михалыч через киирбитин диэммин этиэхпин баҕарабын. Олох угурах махтанабын. Владимир Кучкин Алексей Степанович үлэ аҕалан Алексей Михайлов билбиттэр эмиэ үөрэбин, киэн туттабын. Уонна бары төһөккө чобаатык эттилэр. Любой киһилиин, оҕолуун даҕаны улахан киһилиин биир бииргэ олороҥҥун спокойно кэпсэтэн бэйэм проблемаан бу личный состав туох кыһалҕалааҕын но холобура дьиэ туттарбар эмиэ уһайбабын хайыырбар сүбэлэттэрэн Чуо барытын сүбэлиир этэ, хаһан да аккаастаабат. Онно суох буолбутугар эмиэ соһуйан Настаан киирэн баран өйдөбөл ол күн аайы выходнойбар үлэҕэ ыҥырар этэ. Кэлэн бу карточка тушения пожара барытын оҥор электронно барытын көһөр диэн. Ол туттах үлэлэ да хатыыр диэн. Кэнники өйдүүрбэр бииртэн бэлэмниир быһалаабыт. Ким эрэ иһимэ хаалларын наадаллаа дии. Киһи вечный бодох тыллаа дии. Онно сылдьан братыгар үөрэтэн, билигин билиибэр олох улахан күүс кэмэ буолар диэммин этиэхпин баҕарабын бу чугас дьонугар, кэргэнигэр, оҕолоругар. Ну, это куруук ахтабыт, саныыбыт, симми суохтуубут. Алексей Михайловичпыт олох чугас киһибит. Элбэҕи сүбэлэттэрэн барыбытын маннык үчүгэйдик үлэлиир. Ити Павловичтаах Николай Ильич билигин да көмөлөһө олороллор. Онно мен махтаныахпын баҕарабын администрациябыт Михайлович кини заслугата ылла дии. Кини бу бэйэтин көрдөрөн маннык үлэлиэххэ наада диэн тойоттору тиэппиттэрин курдук бэйэтин иһигэр киллэрэн сүбэһит буолан билигин дьүбүһэ эмиэ көмөлөһөн олорор администрациябыт олус махтанабыт. Сөп, табу кэккэ үчэнэн элбэх коллегалара ынырык үчүгэй хаҥылар билин даҕаны кыайан кэлбэтилэр. Хорообуттан тиийэ, Табаҕаттан тиийэ кэлиэхтээтилэр даҕаны эмиэ да чэпчэкитин курдук күнү буолан кэлбэтилэр. Өссө төгүл махтанабын. Чугас дьонугар аймахтарыгар этэҥҥэ буолун, Рубены, Никифор Марковичка уонна Мин тугу үгүһү элбээтиэхпиний? Биһи манна бу 2008 сыллаахха аһылларыгар миигин кини бэйэтэ ыҥыран ылбыта. Мин оскуолаҕа оччолорго хопкуостуу сылдьыбытым. Бытаас оскуолаҕа бастаан таххарбар туолла вакансия суох диэн буолта. Онтон ол кэнниттэн сотору буолан баран үлэбэр кэлэн төттөрү үлэлии сырыттахпына эрэ биир үтүө күн Алексей Михайлович ыҥыран ылла. Дьэ, Хаптаҕайтан биир уол уурайар буолла, мин ол оннугар эйигин ылаары гынабын хайыыгын диэт. Инньэ оттон көһөн кэлэммин баһааркаа киирдээн. Оттон кини бииргэ үлэлэһэрэ диэн администрацияны кытта наһаа чугастык олох этэргэ дылы биир ытыска курдук кэпсэтэн биир тарбах бу биир ытыс иһигэр барытын дьыаланы быһаараллар этэ. Наһаа үчүгэйдик уопсай тылы буланнар, оттон бу үлүгэрдээх элбэх тэрээһиннэри кырдьык ити ол 2010 сыллаахха булбут уу паводок кэмигэр элбэх да ыаллар сүөһүлэрэ уу барбыта, сылгы да уу барбыта, ол онно барытыгар тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан үлэ бөҕөнү үлэлээбиппит. Ол ол түмүгэр оттон ол этэргэ дылы Павел Данилович Маарын ахтан аһарбыта. Хайдах курдук онно биһиэхэ гаас киирэригэр үлэ-хамнас барбытыгар дьэ ол иннинэ биһи кырдьык быылга буорга көмүллэн үлэ бөҕөнү үлэлээн ааспыппыт. Хас күн аайы этэҥҥэ туораан уу дьэ бүгүн мүччү түстүбүт ээ. Дьулурустваны туттаран куотар дьон буоллубут диэн үөрүү буолар этэ. Бу буоранныттар таххан кэлэн дьэ оннук үлэлээн хамсаан ол икки 10 сыллаахха газ киирэн онтон да атын атын үлэлэр бараннар ити дьиэ-уот тутуллан кэҥээн кууһаан Билигин биһи дьэ кырдьык ол оҕонньорбут өҥөтүгэр кини биһи олохпутун оҥорон биэрбитигэр олордохпут дии. Дьиҥэр ол биһи үлэлиир сирбитигэр туох баар условиебытын барытын кырдьык оҥорон барда. Итинник салайааччылаах сылдьан оттон киһи хачча үлэлиэ оҕо этэҥҥэ буоллаҕыттан үлэтин иһин толорон иһэр буоллахпыт биһи. Уонна махтаныа этибит бу биһиэхэ билигин бу Николай Гаврильевич бу кулууп үлэһиттэрэ Уонна бэйэтин дьонноро бу кинигэ тахсарыгар элбэх сабыдыалы оруолу оонньоотулар. Онон биһи кинилэргэ махтанабыт. Тэһитигиттик. Климент, Климент Климентьевич, дьэ баһаалыста. Бэйэҥ махтар ыртатыы туох барыта силистээх мутуктаах. Онтон биһи Бөтүрүөптөр диэн үрдээх халыҥ аймахпыт. Биһи бу Михаил Михайлович уонна тиким мин аҕам аҕата Степан Михайлович уонна бу кимнээх аҕалара Гаврил Михайлович бары бииргэ төрөөбүттэр. Ата бииргэ төрөөбүттэр алталар, элбэхтэр биинэ. Ону хойдааттар бу манна бааллара тикиннэр бу. Үтүрэ Михайлаах уонна бу биһиги. Ону биһи биһиттэн буолла ол бииргэ төрөөбүттэр Былаас, Кисиэнньэ, Болуодьа уонна Марина Степановна диэн куоракка баар этэ. Онуттан аахтах элбэх. Онон бу кэскиллээх дьыала, бу нэһилиэк киинэ кинигэ тахыыта, ону биһистээт сразу мин аймахтан бу бэйэм киһи Бөтүрүөптөттөн представитель мин кэлбитим. Ону ити былаастаттан Федор Васильевич, он хайаан да истиэхтээхпит кэлэн көрүөхтээхпит диэммит Бэйэбит хайаан кэллэхпит дии. Онон ити дьоннор үрдээх ылыналлар. Онон ити этэргэ дылы слезы это не слабость, это у человека душа диэн. Ол аата дьону убаастыыр, сыаналыыр буоланнар уйадыйыы да барда. Онон ити көрөргө эмиэ үчүгэй. Онон мин биир аймах буоларым быһыытынан тон астынан манты киэһэ ийэбэр барыахтаахпын. Онно бараммын туох тэрээһин буолбутун кэпсиэм буолла. Онтон Алексей Михайловы мин былаана оҕордохпуттан билэбин. Ол гынан баран бу диэн улаханнык биһиттэн быдан аҕа киһи буолла дии. Мин наар ол күлэш бырыкалаах гитаралыыбын эргэ кулуупка гитаралыыбын өйдүүбүн. Онтон биир уйараа бүтэрэн армиялаан, студеннаан, онтон кини хаамыы үлэлиир бириэмэтигэр мин былаана оҕолуна хотуна сылдьаммын олох бу диэн киһини сахалыы өйдөөбөппүн. А так МЧСтаргыттан Биһи билигин МЧС үлэтэ итээппиттэрин курдук биир бириэмэ олох тохтуу сылдьыбыта. Маны буллаҕына Афанасий Федорович диэн эмиэ биир убайбыт, Федор Власьевич ийэтин убайа, бииргэ төрөөбүт убайа этэбит да. Кини буллаҕына бу манна муниципальный туох тэрилтэ уонна ити МЧС хаалыытыгар күүс олох күүскэ үлэлээбиттэрэ. Бытта Онон Алексей Михайлович ону бэйэтэ дьэрэлэһэн туран онно хайааннар хаалбыттара э хааллараннар биһиэхэ то кэнники массыына көрөн ииннээммит да онтон билигин уже бэйэтэ туһанан байыаннай час буолан это туох баһаарынай час буолан үлэлиир даҕаны онон бу манна кинигэни көрдүм оны ити кинигини былаана это туох диэхэбий сөптөөх мин бэйэм кинигэ улахан аахпа кинигэ бастаан төрүччүттэн саҕаланан туохтарга тиийэ барыыта, ити хаамыыта эмиэ үчүгэй баҕайы эбит. Уонна переплета этэргэ дылы барыта достойнай. Ис, ис туга хаартыската, илиистэрэ, тоосенан дьоҕус гынаммын олус ис хоһоонноох кинигэ эбит. Онон махтаныам этэ. Уонна Алексей Михайлович кытта мин алтыспатаам иһин кини кини кэргэнин кытта Раиса Семеновна кытта ыкса алтыһа дьылын күнэ күннэтэ биһиэхэ хас сыл буолла өссө сүбэһит буолан оҕороппутугар мантан хаас эмиэ кэлэр диэммин кэтэһэбит. Тына бары чэгиэн буолун, здоровой буолун, кыыс да барыта махтал кэлбит дьоҥҥо, табаарыстарга, аймахтарга, бииргэ төрөөбүттэргэ чэгиэн буолун. Махтанабыт, Кэлимин Климентьевич, Валерий Валерьевич, чекай. Эн убайын туһунан дьаһаамы чугас бииргэ төрөөбүт быраатын, оҕото, аҕатын аатын ылбыт, баһаалыста диэрэ. Өссө төгүл бу биһи абаҕабыт туһунан Наарыктаайы киэн туттар дьоно диэн кинигэ серия бастакы кинигэтин таххыбытынан биһи аймах аатыттан Нина Ивановнаҕа Николай Гаврильевичка өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит. Оттон биһи абаҕабыт сүрдээх атыкыллы продвинутай өйдөөх уонна атыкыллы саҥаны саҥа кэлэрин бартын эрдэттэн модернизациялаан киллэрэр эбиттэр киһи кэнникэ курдук ол курдук бастакынан ванна благоустройство киирбитин онно тиийэн аайы суунарбытын өйдүүбүт оҕоһордон Олох этэргэнэ тоҕоону сылларга буллаа дьэ. Оҕоону сылларга. Оннук бастыҥнар киирэр буллаа дьэ. Биһи уоллартан быһаҕа киллэрэ сатыыр дьон буоллахпыт дии. Маны таһынан Маров Азия сатыны курдук бастакы видео магнитофон кэлбитэ эмиэ ураты этэ. Уонна дьэ Максим мунньан киинэ көрдөрөр Доо кэнниттэн да суох баа диэбит. Ырытыһыы баа буолар этэбит. Араһаны бастакы Джеки Чан диэбитэ. Охтуруулаах кинилэри көрө-көрө боевиктар. Ол курдук олоххо кэлбит бастакы саҥалары бартын олоххо киллэрэн эрэрбит диэн өйдүүбүн. Ону таһынан манна үлэлии кэлбиппэр Улахан сүбэһит-амаһыт быһыытынан баһаарынай надзор диэн биһи тэрилтэҕэ эмиэ саамай улахан кутталлаах тэрилтэ буолар. Дьоннор эрдэттэн бэрэбиэркэ кэлэрин сэрэтэн, манкаҕа маннык буолуохтаах, манкаҕа оннук буолуохтаах диэн барытын этэн, сэрэтэн докуменнарбытын чопчулаан, сүбэлээн-амалаан биэрэр наһаа элбэх этэ. Уонна били олох уохтуубун. Аһаҕас баай хааллым диэбит кырыллы чааһыгар. Манна оскуолабыт саҥа киирбитигэр бу этэргэ илиҥ эҥэрдээх улахан учение ыытан турардаах. Манна этэргэ хас даҕаны баһаарынай чаас кэлэн улахан штаб тэриллэн, Ынтаах улахан пожарнай учение буолан турар. Ини кыра уолум первый класска киирэ сылдьар. Онно август ыйга ровно ведение в школьную жизнь диэн туохха үөрэнэн дыллар. Август ыйга аҕыйах хонуктаах оскуоланы бисиэн ровно ол кэмигэр ыыттылар. Онно баһаарны массыына көрөн бараннар оҕолор харахтарын тиэрэ көрө һуу-даһаа. Онтон баһаарынай чааска тиийэн ырытыһыы буолла, ким тугу сөпкө гынна, ким тугу сыыһа гынна диэн. Онно уолбун илдьэ сылдьан, онно илдьэ сылдьан муйан кытта. Онно ол көрөн эмиэ сөҕүү-махтыы бөҕө ылан, ол билигин да өйүөн-наадыйан баар буолуохтаах диэммин этэбин. Оттон биир да үөрэх тэрилтэтигэр туох диэн план тушения пожара диэн улахан документ суох буолуохтаах, биһиги тэрилтэҕэ баар диэн өйдүүбүн. Бииргэ үлэлии коллегаларбыттан ыйыттахпытына, эс биһиэхэ оннук суох диэн. Онно ол пакет документа уларыйда даҕаны барытын обновить гынан туттаран маннык маннык буолар эбит диэн эрдэттэн биэрэн ону хайыыр буоллаа дии. Көрөн примерно ыксаллаах быһыы-майгы буолла, маннык хамсаныахтаах эбиппит, маннык гыныахтаах эбиппит диэн миэхэ представление киирэр уонна наратах боевой расчет кэллэҕинэ хайдах үлэни ыытыахтааҕа эмиэ улахан оруоллаахпын. Онно нормативка уларыйда даҕаны барытын кэлэн ол паапкатыгар барытын манна уктаран таҥартан иһэр диэн. Онтубут билиҥҥээҥ ыллыы баар, ону көрдөхтө олох өйдөөн ааһаттыбын диэн. Онон биһи баҕабыт улахан нэһилиэккэ элбэх оҥорбут киһи диэн биһи сыаналыыбыт. Сүбэлээн-амалаан, көрөн-истэн уонна бу нэһилиэк социально-политическай үлэтигэр улахан оруоллаата диэн бэлиэтиибит. Манна улахан быыбардарга нэһилиэк тугун көрөн олорон, манна штаб начальник буола сылдьыбыта дии. Онно барытын мунньан маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах, маны маннык гыныахтаах диэн олох инструктаж кытаанах буолар. Онон тоһуохтуубут. Онон оҕолор сиэттэр бу кинигэ таххыбыта улахан оруоллаах. Онон оҕолорбутугар маны билиһиннэрэн онтон маннык эһээлээх, маннык алаҕаалаах этибит диэн, маннык таайдаах этибит диэн сылдьан холобур оҥостор гына тэһиндэхтэрин наада диэммит. Аны да бу үлэлэргэ хаалар кинигэ. Онон итиннэ харахпын харатын харыс курдук харыстааммыт дэһэрдиэхпит диэммит. Аны өссө төгүл улахан махтал Махтанабыт. Нэһилиэккэ бильярднай кулуубу, бильярднай оонньооһуну эмиэ Алексей Михайлович наһаа өр поддержкалаан, пожарнай дьиэтигэр, ити дьиэтигэр именно бильярднай кулуубу аспыта. Онон дьэ манна биһиэхэ бильярднай кулууп салайааччыта Владислав Власьевич Старостин кэлэн олорор. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү манна кэлбит бары ыалдьыттар Николай Гаврильевич Раиса Семеновна бары балтылара, бырааттара, оҕолоро Алексей Михайлович Алексей Михайловичтан билбэт киһи нэрэттэйгэ суох буолуохтаах. Мин киниттэн бу Максимныын бигэ өрнөхпүт аҕыс сылтан 94 сылга 15 сыл буолар. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн билэбин. Урут кыра эрдэхпинэ ити газеттарбар кэлэллэрин өйдүүбүн, семьяҕа, оҕолотохторго. Ну, кыһыл дуу, хайдах да москвичтаат ити. Кыһыл буһалаата. Ну, мастаналаахтар иннин кэрэ мсыра баһаат короче. Биһи основном суох. Онтон оннуттан Арсен Михайлович Максимы Тибигерневтер устолбут Алексей Дмитриевна стройга баштал. Максим баракаһа элбэх буолар буолар. Тойон оҕото буолан баран туох түүрүн диэн саҥарар мөҕөр. Онтон миигин да мөҕөртө чтобы строгай. Мөҕөн этэн онтон бу киһи буола сыртахпыт дии. Ама биирдэ Тиккинчэ үскэ уһаа этэ. Демонстрация хаҥа киирдим дуу, өссө киирэ иликпин дуу. Күһүн, короче. Туора мунньах буолла, хонтуора. Аны миигин баран Алексей Михайловичтан депо күлүүһүн баран аҕал эрэ диэтилэр. Это хэп диэтэҕим, этэргэ дылы бэстиэн буоллаҕым дии. Баран аҕал диэтин аҕалам бу. Дьиэлэрэ көтөн түстүм, тоҥсуйан баран. Үгэскэ бар диигин. Үгэскэ бар диэтим. Ону Раиса Семеновна кыыһырда буолаах онно Өлүөскэ детсадка сылдьар диэн. Дара кыбыстаабын бастаан өйдөөбөтүм, онтон өйдөөтөм. Эй, Алексей Михайлович диэтэҕим дии, өйдөнөммүн. Алексей Михайлович тахан кэллэ. Туох нааданый? Туохха кэллин дии, Это бу Өттөр ыттылар, күлүүс, күлүүс көрдүүллэр диэммин. Онтон билимэйдэрахпына кини ити депону ол иннинэ кулуупка илиһэр утуһарыппытым онно биирдэ эмэ туохха эрэ ыыппыттара депоҕа. Кыһын этэ тымныы баайы киэһэ аны туран хараҥаҕа тиийбэт диибин. Аан арыйбытын тыбыс тымныыга Алексей Михайлович баран хааннаах Петр ити акунаас уолун кытта олороллор эбит иккиэн. Ганчиктыы. Онто өйдөөбүтүм ол Ганчик бу Федор Власович үлэлиир оччолорго массыынатын онно хоннорор баҕалаах да. Таарыччы Михайловичка көмөлөһөр баҕалаах онно оҕотторугар дии. Оннук гынан онтон Алексей Михайлович ол Ганчик иин буоланнар хас сыл кыстаабыт төрөтө буолла. Эмиэ чоҕун оттоллор була. Тымныы баҕайы дьиэ. Киһи иһиттэн киирдэххинэ ону ирбэккин. Олороллор этэ ити. Тугу тугу эрэ көрдүү диибин маһалаах. Онтон көрдөөн булбутум буо араас кытар. Уонна ол күлүүспүн биэрбитэ. Ону кэлэммит бу зал депону ыллахпыт дии. Ону кини туохтаабыт эбит. Ити депону администрациялар иккитинчи икки сыллаахха, үс сыллаахха бээригэр ылбыттар эбит докумуонунан. Ону кини биһиэнэ диир буоллаҕай. Ол иһин биэриэн баҕарбат курдук быһалаах. Оннукка били утарыта турса быһыйдыбыттар ийэм аҕалаах. Михалыч биэриэн баҕарбат, анарааҥҥылар уратырын баҕараллар. Билин кэнники ити манна 2009 сыллаахха быыбарга биһигини туохха суоҕа штаб киин үлэлээтэ. Онто кэнники иккис быыбарга ити Донецк быыбарыгар быыбарын иннинэ дуу иннинэ баһылаҕа Короче, мин иһи диэки буолар эбит. Үчүгэй дьоҥҥут эбит диэбитэ. Норуот тоһор иһин таһыллар үчүгэй дьоҥҥут эбит диэбитэ. Онтон эмиэ иһи диэки буоларын диэтин тугун диэбитэ. Онтон миэхэ эппиник диэбитэ. Диплога стола. Уонна ити юбиляр чааһын эттэххэ оттон Кононова Надежда Егоровна диэн Афанасьева буолла дьиэбит да. Улахан хотун хотун иин буолар дьиэбит түөсэ баар. Ону Данилович биирдэ куорат киирбит этэ, туохха туора наадаа. Ити ол аҕаны кини туохха диир этэ. Рик диэн улахан тэрилтэ баар дии. Ол ону хотуннуур этэ. Школа проһунан короче киирбитэ. Ээ мин дьиэр билэр параны улаҕат да диэбит этэ. Ону оҕонньор оруобуна бултуур аалбыт дойду. Ол кэмҥэ ылан остуолун биһиэхэ биэрэ була. Ону таһааран мунна оскуола туруорбуттар этэ. Ээ мин ону билээр диэн башы наада буолла. Оскуола турбута, биир сыл кыстаабыта. Атаах кииртэххин көрдөххө оонньууллар этэ оскуолалар. Мындыра кирдээҕин оонньууллар. Онтон уже Данилович баһылыктаан бүтэн бараалла. Николай Георгиевич кэллэ. Ол күһүнүгэр куораттан биир улахан тойон кэллэ бэрэбиэркэлии. Аһаатар Николай Георгиевич ханна эрэ барбыт суох. Мин кэс олоробун, анараа киһим ынырык туох баҕа, боруок тараах баҕата. Ыган түүрэн атах да дьахайдаах киһи буолла. Ол сыһара ол уругуну киирэн кэллэ. Тойонум, эти бэйэ кэстин иман тахам ыраалым. Туга кэсэппиттэр ол кэсэппиттэр этэ. Оттон бабыты кэннэ киирэн кэстээн, ээ барыта үчүгэй нормально диэн буолла. Тимуру иитте хайаата диэтэ. Молдогулов тин манна үллүү дии Иди Петр Власевичка. Аны кэпсэ ыйыппыт эбит, онтон уже кэпсэтии хайаабыт. Хамнаабыт аа. Аа, ону Короче, остуолу оһоҕун уже кулукка кэлэн турар. Тимурга биэрин диэн эттии диэбитэ. Аны Тимурга эппиппэр харас Тимур кэлэн тиийэн Николай диэн туруорбута. Онтон онон Тимур товарыһым буолан таххабын. Онон киһим наар дьарыктанар сылдьар буолар. Мин манна кэстэ-кэстэбин шарик туруорталаан биэрэбин. Тимурга. Оччолорго Оҕотоҕун хайар да хайар, хайар да хайар, надоел да буолбат, биир удар биэһин иитейин хайар. Мин шар уурарбар да салайабын. Тоохтуохтара диибин, саамай тахан тоохтоон киирэбит, эмиэ хаайталыыр. Онтон устунан оонньоон киирэн бардым бэйэм. Ах, дьатаар Хаайталаа диэн миэхэ үөрэтэр миигин Тимур. Онтон улахан ханна да күрэхтэһэ бааппыт куоракка бастаан. Онно диэбитим вообще атын остуоллар эбит. Оху иин баҕа. Пока биэс тылбыт быычыкаайа диэбит. Э, пока манна хатаан оонньообот эбиппин. Күрэхтэһэ киирбит киһи эмэ киэн этон вообще куттанаммын оонньооботом даҕаны. Ах, тоҕо тоҕо тиэммин. Онтон Улахан остуол ылыаххына диэбит буолла. Улахан остуол буллубут Хабаровскайтан. Ону бу баһылыкпыттан көҥүллэттим, онон баһылыгым Михайловичтан көҥүллэттиир. Онтон Михайловичтан көҥүллэттэхпит дии. Ээ, туруораах буо диэн. Хата, үчүгэй буолат көҥүллээбитэ. Ону туруораам истибит. Бачаана онно турар. Уонна күрэхтэһиим буолар буоллаҕына Михайлович көҥүллүүр наар. Өссө бириис иин туруорар. Уонна күрэхтэһиим буолан наар кэлэн олорор маннык. Судья курдук. Бэйэтин дьонор энергия дьэрийэн Тохторугар бэйэтин дьоннор эмиэ оонньуулар. Төксүн бу Паласка хамааты бары депо үлэһиттэрэ оонньуулар этэ. Түөлбэлэригэр. Бастакы күрэхтэһии түөлбэн диэн этэ. Ону ити Хаахтаах түөлбэтигэр ити Никииппэр, Лукум Миисэ ханнык эрэ түөлбэ ханнык эрэ атын уолаттар оонньууллар. Михайло Ромка, Герасимов Поня диэннэр. Ол остуолу билигин турар оттон. Онон бу олору ити Арай ол кунуун остуол биэрбэтэх буоллун холоруот да. Онтон ол тойону кытта бу Николай Георгиевич үчүгэйдик кэпсэппэтэх буолуннар билээр билин уһук буолуохтаа этэ баҕас улууска да уһук буолуо билин улууска тоже один аайар а Чөппүөн да уһук буолуо диэ. То чөппүөмүт ол биир баар даҕаны. Онтуйбут куракы киирэ Отон этэн туран бу кэнники ол кыыста ыспыт тойомун кытта бу дьон олох табаарыстыы бөҕөбүт. Хаха эригэр Дальний Востокка соҕус соҕотоҕун туох судья международной категории вел киһим охтаан кэнники күүрбүтүм. Билиарка Рейстра лир ити билим именно спецвоенная операциянан кини дьарыктанар. Дьоннорун дьоннорун кини табыл диир курдук. Уонна тугу этиэхпиний? Бу кинигэ таххыбытыгар Нина Ивановнаҕа бастан туран бу ахтыылан, барыларыттан хомутулаан, уонна бу аймахтарыгар, Алексей Семеновна оҕолоругар, бу биһи убайбыт Алексей Михайлович курдук киһи Олорбут олоҕу бу кэнчээри ыччакка, биһиэхэ даҕаны аймахтарга, нэһилиэк олохтоохторугар үөрэтэн, көрөн, үөрэтэ сылдьалларыгар бэлэх оҥорбуккутугар улахан махтал диэтэхпин баҕарабын. Махтанабыт. Ити ахтыыларга ымпычы үлэһиттэрэ наһаа үчүгэйдик суруйбуттар. Ити уолаттар. Кылгырдаах кылгас, но хайдах олох ис сүрэхтэн. Биһи кырдьык даҕаны бу наһаа таптыыллар эбит, наһаа убаастыыллар эбит диэн сразу өйдүүр гына. Сөп, онон үчүгэй баа уолаттар уонна бары. Так, бу одноклассницата дьэ түмүктүүр чааспыт чугаһаатар чугаһаан кэллэ. Екатерина Егоровна одноклассницаттан мин эмиэ баарбын диэтэ. Маарын биир Егоров Дмитрий Дмитриевич кэлэн барбыта. Онон дьэттэн кылгас соҕустук баһаалыста. Биһи Өлүөскэбит бу Өлүөскэбит диэн бииргэ үөрэммит оҕолор буоллаҕа дии. Биһи уолбут биһи Өлүөскэбит бу маннык бастакы ааттарга киирбитигэр Биһи наһаа долгуйар, биһи кылаастан именно кини кырдьык бу төрөөбүт дойдутугар Нөөрүктээйи нэһилиэгэр бу үйэтин сааһын тухары кыра эрдэҕиттэн олорон үлэлээбит уонна таах мээнэ үлэлээбит буолбатах. Кини барытыгар ситиһиилээхтик үлэлээбит, салайааччы да быһыытынан, үлэһит да быһыытынан уонна общественнай да олоххо кыттыылаах курдук истэбин уонна көрөбүн. Мин туран кинини кытта тохсуска нуска үөрэммитим. Урут атын оскуолаларга инни үөрэммитим уонна бу кэнники кэмнэргэ мин атыҥҥа хоро сиргэ эмиэ үөрэхпин бүтэрэн баран хорообутунан иини сылдьан үлэлээбитим. Онно бу манна кылааһынан түмсэрбитигэр оскуола юбилейдарыгар Өлүөскэ наар Дьэ, биһи дьиэбитигэр эмэ түлүпүөннээхпит, суотабай диэн суох урут. Онно дьин миэхэ наар түлүпүөнүнэн дьэ эрийэр. Дьэ, Катя, бу онно оннук буолар, маннык буолар диэн. Чэ, кытаат оҕолоргун барытын түм диэн. Ону маннык оҕолорун иһин бары оҕолорун кини түмээччи кини буоллаҕа дии. Кими куораттан, кими тыаттан, ким ханнык эрэ бырамаҕа иһин онно манна баарбыт. Ону кэлэбит, кыргыттар иһин ону сорох уолаттар манна баар Дениса Баломма, Захаров, Толин олох кэлбэтэх буолаллар. Ону мин этэбин Өлүөскэ, Өлүөскэ мин бу ыраах сиртэн айаннаан кэллим тымныыга, юбилей робчига кыһын буолааччы оскуола киэнэ. Бу тымныыга мин бу ыраах сиртэн айаннаан хас да урут автобус иһин диэн мээнэ суох буоллаҕа дии. Онно манна олорсон кэллим. Оттон туран бу манна баар уолаттар биһи кинилэри ахтан кэлэбит, биһи кинилэри көрөөрү кэлэбит диибин. Кинилэр туран бу тоҕо миин биһини көрсө кэлбэттэр кыргыттары ыҥыртаа диибин. Аны дьэ кырдьык-кырдьык уолаттарыгар этэр быһыылаах, дьэ уолаттар тиийэн кэлэллэр. Ол курдук биһи олох бииргэ төрөөбүттэр курдук наһаа үчүгэй көрсүһэр этибит, оскуола көрсүһүүтүгэр наһаа хайыыбыт, түмсэбит. Уонна үөскэ биирдэ үөскэ дьиэтигэр эмиэ тиийэн аһаабыппыт. Манна кэллэхпинэ аһыыр дьиэ көрдүүбүт. Мин оттон ыраах олордоҕум дии Хорообукка. Онно Осипа Дуня эмиэ барыһы дьиэппит биирдэ Өлүөскэ эмиэ дьиэппит. Чэ оннук маннык манна баар дьоннорго оннук илдьиталыыбыт. Өлүөскэ туран бу манна мин 2005 сыллаахха хаҥа кэлбитим. Уонна Хорообукка Детсадка үлэлээбитим, оҕо иитиитигэр уонна сэбиэдиссэйинэн эмиэ үлэлээбитим. Уонна онно кэлбиппэр Өлүөскэ манна ол баһаарынайга үлэлии сылдьар этэ. Уонна Өлүөскэ олох маннык убаастанар киһитин билбитим. Ол иһин мин хайдах эрэ манна кэлэн баран тирэхтээх киһи курдук этим. Олох бу Өлүөскэ мин однокласснигым диэн киэн туттар этим. Уонна кини барытыгар сылдьар уонна хаамый олох тойон курдук баһаарынайдарга сылдьар диэн олох мин манна маннык көрсүһүүлэр да буоллахтарына наар однокласснигим Өлүөскэ Петров Алексей диэтэхпинэ сразу мин атыннык көрөр курдуктар. Отон оннук хадара бастаан кэллэххинэ Пааскайдар миигин. Урукку пааскайдар миигин билэллэр буоллаҕа дии, мин үөлээннээхтэрим. Саҥа кэлии пааскайдар эдэр оҕолор миигин билбэттэр. Хайда да тыа мээххинэ кэлбит диэх курдук көрөллөр. Ону мин Өлүөскэнэн киирэбин уонна бэйэм ииппит оҕолорбунан киирэбин. Федор Власьевич баар, ити наһаа үчүгэй оҕолорум Петровтар. Ити кинилэр мин маны туох диэн э туох диэн О, практика буолбатах. Манна үс саҕаттан үс кылааскадан нэһилиэк оҕолоро туох диэн Паладьескай площадка аһыллыбыта аан бастаан историческай. Онно мин первый курсы бүтэрбитим. Онно кэлээппин кытта сразу онно миин баспытааталынан анаабыттар этэ. Ону кинилэр маннык администрация барыта көрөн олорор быһыылаах хайа оҕото ханна үөрэнэ сылдьарын бүөтэн да Дьонум миигин онно наатылар, сразу онно киирдим, ону дьиэ уот да суох, бу Шариннар олбуордан таһыгар биир кимнээх эрэ ыаллар бааллар этэ, онно детский площадка ыһылынна. Оҕолорум үс саастаах биир, битиннээх биэрэ кыыһа Туйаара диэн, биир улахан чөчө буолта буола, уонна ити Петр Власьевич Коля диэн убайынаан. Кинилэр хаамыылахаттар, үһүс кылаастар, төрдүс кылаастар, ол иһин кинилэр миэхэ ынырык көмө буолбуттара. Мин биир да оҕону бүккэди билбэппин, кинилэр сүгэн көтөҕөн, ол походка иһин барыаххайын дииллэр, ону мин ол Үс, үс саастаах уола хайдах барыахпыный? Онон ол уолаттарын дьэ сүксээн көтөҕөн, дьэ олох аны хөтүүрүлбүтүн эмиэ биир проблема. Дьэ барытыгар кинилэр көмөлөһөн, дьэ бу Бөтүрүөптэр уопсай аймах наһаа туох маассаба маны хайдах эрэ киһиэхэ үчүгэйи баҕарар, түмсэр, түмэр иҥин дьоҕурдаахтар быһыылаах дии саныыбын. Оттон бу Петро Наташалыын эмиэ мин хэтиски үнэсдьита актыбыыскалар боҕолор Ити Атласова Шура диибин мин оҕолорбун. Мин онно кинилэргэ эмиэ сэттис кылаас күнүн атахтана тохсус кылаас күнүгэр кыыс пионер баһаатайдаабытым. Онно наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт эмиэ. Кылааһынан кэнсиэр көрдөрөр этибит. Онно мин ол баһаатайдары мин көрдөрүстүбүн. Уонна туран тугунан пионербит Пионерская полянаҕа эмиэ дьогуорун барабаан боҕо буолан барабыт. Онно барытын мин эрчийэн, миннээн наһаа үчүгэй осуна бу бөтүрүөптөрү кытта мин кыралалары улаҕаттары кытта хайдары алтыһаммын Бу аймах хайдах эрэ иһиттэн маннык дьоҥҥо үтүөнү баҕарар, дьоҥҥо көмөлөһөр маннык туохтаахтар, төрүттээхтэр эбит дии санаатым. Мин ханна кинилэри кытта алтыспыт сирбэр барытыгар хайдах эрэ кинилэр ойуччу атын оҕолортон, атын дьонтон миэхэ ойуччу көстөллөр. Мин итини сыаналыыбын. Уонна манна кэлбиппэр туран эмиэ манна туора өй оонньуу тура библиотекалар ыҥырбыттара. Онно үс команда этибит, онно Өлүөскэ туран бэйэтин командатын аҕалбыт этэ, үс киһини миигин туран кырдьаҕастары кытта киллэрбиттэрэ. Уонна биир оттуга эрээт, оттуга эдэр оҕо саастаахтар бааллар этэ. Онно күрэхтэһии буолбута, онно дьэ оннук күрэхтэспиппит. Ким эрэ кыайбыта быһыылаах. Ол курдук уонна первый сентябрька мин наар барабын, Өлүөскэ мин наар первый сентябрька барар хэп Наар-наар первый сентябрька биһи Өлүөскэлиин көрсөбүт. Ити бүтэһик сылбытыгар эмиэ первый сентябрька биһи көрсүбүппүт. Онно вообще тугу эрэ юбилейнай сылбыт быһыылаах ону чэ Өлүөскэ быйыл юбилейнай сылбыт мустар буоллахпыт дии диэбиппит ону чэ и ол мин диэхтээн ким Наһаарап Коля им баара буолла кини тэрийээччиин диэтэ ис хайда буоллаҕына Наһаарап Коля суох Тэрийэр буоллаҕын дии, биһиэхэ пааскай саамай иһин тэрийээччи, иһин биэрэн тэрийэҕин иһин дии итинник арахсыбыппыт, өрүөскэлиин. Онон мин ыалдьабын иһин диэх курдук чэ мин кыайбаппын иһин диэх курдук кини хайа туһумиалаах ой анник диэмэ иһин дии дьонум бэйэбит кэпсэтэн. Онтон туран бүтэһик күнүгэр кэпсэппитим. Мин туран ити Ким Ноя? Ноябрина барбыт да. Ол оҕотугар аһымал биэчэр буотта дии. Аһыма ыалдьыбытыгар. Аха. Бу онно туран мин хайда да маннык өйдөөммүн харсын буолар диэн барбатах бу этим хэ. Онно да Үлүөскэ кэлбит, ону кини балыыһа кытар эбит дии, Майаҕа. Үрэххэ, аха Майаттан кэлбит. Оны туран дьэ ол биһигини барытын баардаан суохтаан, миигин суохпун диэтэ. Замечание ону дьэ тура хаччыгын онно ыыттар иһин диэтэ ону мин ыыттардаҕым дии кыыспына чэ оннук дьэ дьаһайан ким эрэ онно ол ким эрэ эмиэ ханна эрэ ыытар ким эрэ ханна эрэ ыытар диэн итинник эттэ ону ким эрэ кэлбит барбыт диэтэ ону Үлүөскэлиин киэһэ буну дьэ балыыһабар барабын билигин диэтэ Аа, чэ, сөп, аны үчүгэй баҕайы хаҥалаах бу арай сарсыарда истибитим өлбүт диэн. Күнүс. Вообще мин хайдах биһэ үөскэ үчүгэй этим, мин наһаа үчүгэйдик кэпсэппитим. Куолаһа да үчүгэй, туга да үчүгэй, хайдах гына өлүөхтээх диэн олох просто мин өйдөөбөтөҕүм. Ону ол, ол түүн барбыт. Багыга хоммут быһыылаах уонна мин мин оннук толкуйдуубун. Хасныгар эпэрээссийэ киирбит быһыылаах дии. Ото Майаттан куоракка барбыт һэ. Ол харсыныгар дьэ. Хайдах харсыныгар дьэ. Онно эпэрээссийэ буоллар диибин мин олох. Мин хайда эрэ итинник кинини наар итинник эпэрээссийэ буоллар Сүрөҕүнэн дыгадьыр киһи уонна бүлүтүттэн арыый босхоломмута буоллар биһи Өлүөскү билигин да манна баар буолуо этэ диэх куту саныыбын. Тоҕо эрэ, тоҕо эрэ мин миэхэ оннук оннук баар. Хайдах эрэ эмискэ баҕайы бу наһаа үчүгэйдик барыбытын сыйаһайа салайа ким тугун баарын суоҕун манна барыбытын манна хайыы сылдьар киһи суохтуу баар да сылдьар киһи эмискэ итиги суох буолбута вообще киһи итэҕэйбэт. Дьонум буну бу кинигэ тахсыбыта наһаа үчүгэй, тахсыахтаах киһитигэр таҕыста уонна биһи кылааспыт оҕото буоларынан, биһи хаамай хаамай лидербит буоларынан, уонна бу туох буоларынан олох Николай Георгиевичка махтанабыт итиирдик бастакы туохха киллэрбиккитигэр. Дьэ, эһи аймахтарга барыгытыгар махта бу администрацияҕа Нина Ивановна махтал, наһаа үчүгэйдик итинник сыа-сым курдук туттан, бу да кинигэ оҥорбуккутугар биһиги бу иһин сааһыран эрдэхпит дии. Бу, бу эппиккитигэр диэххэ дылы иккиэн биэһэн сыллааҕы эбиппит Өлүөскэлиин, иккиэн одайыар төрөөбүт эбиппит. Мин одайын алтатыгар төрөөбүтүм, кини одайын 20 сүүһүгэр да 20 үһүгэр төрөөбүтэ диэтииттии. Ровно биир сыллаах, биир ыйдаах эбиппит. Ол иһин о дыйа, аан алахчын бу хаамай ону-маны отоо-маһа бары тыллан турар кимиэрбит түһэрээбиппит. Ол иһин оннук үчүгэй санаалаахпыт, оннук үчүгэйи баҕарабыт дьоҥҥо, үтүөнү, дьону түмэ сатыыбыт. Ол курдук наһаа үчүгэй эһиги аймахтар Өлүөскэҕит туһунан кылаастары эмиэ наһаа үчүгэйдик саныыллар. Ол курдук эһиэхэ күрэххитигэр барыта сырдык, ыраас буоллун. Махтал, чиэс барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын, чэгиэн-чэбдик буолун, уһун үйэлэнин. Дьэ, күндү доҕоттор, киһини киһи үйэтитэр диэн. Дьон саныырын тухары киһи өлбөт, суох буолбат, кини дьон саныырын тухары киһи эмиэ баар буолар. Хөп, онон отто бу кинигэ сыала-соруга ситтэ, бүгүҥҥү тэрээһиммит санаа хоту салалынна, бары дьоннор астынан, үөрэн-көтөн, махтанан барбыттара. Онуттан бу эһиги баҕаҕыт, эһиги алгыскыт, эһиги үтүө санааҕыт биһиэхэ күүспүтүгэр күүс эбэр, санаабытыгар санаа эбэр, үлэбитигэр-хамнаспытыгар үчүгэйинэн эрэ дьайар. Онон дьэ махтанабыт барыгытыгар. Салгыы маннык үлэлэһэбит. Биһиги нэһилиэкпитигэр олорор дьоннору үйэтитии диэн ити аата. Сөп, онон библиотекаттан биир хайысхата итинник. Онон оттон биһи үрдээх үлэлииргэ, конечно, ыарахан. Харах даҕаны, көхсү даҕаны диэбиккэ киһи доруобуйата иһин биир наһаа компьютерин диэн наһаа өр олорор эмиэ хайыыр. Ону тобу үтүө киһи наһаа түргэнник хайыыр эбит бэйэтэ. Кэмэ, кэмэ кэлэн бу билигин наһаа үчүгэйдик кинигэ тахсыбыта махтанабын, наһаа үчүгэй. Дьэ бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһиэххэйин уонна мантан киэһэ түмүктүүбүт тэрээһиммитин бары кэлбиттэргэ махтанабыт.